بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala Maarii Mansa Tallaa tentu la miŋ jarata ka tentu. Wo koolaa n be n na interim party leader kontoŋ na Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatta aniŋ a la dookuuɲoolu muumee. N be APRC diŋolu kontoŋ na, minnu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, bankoo diŋ kendoolu, bankoo kanuntee diŋolu, n be a fo la ali muumee ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad Maron ne muruta naŋ ɲiŋ aramisa luŋo somondaa la, ŋa Ala Maarii Mansa Tallaa tentu, mansa kallankee kiitiiteelaa mansoo, duniyaa neemoo maariyo aniŋ laakira neemoo maariyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Seydou Bah. Seydou Bah, atolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ali maŋ Ala subhanahu wa taala faŋo tentu. Ali te a ɲoŋ hadamadiŋo faŋo tentu noo la. Seydou Bah, atolu le taata Kanilai, ka taa President Jammeh, a la PS, atolu le ka i taa, ali ka i bondi, ali ko ali ka taa toolu la. Yaara atolu la ɲiŋ mansakundaa hamata ali la. Atolu la ɲiŋ mansakundaa hamata ali la, ɲiŋ coalition government, seetaani mansakundaa hamata i la. Ali ka moo miŋ kajafi waati wo waati, ali ka tumoo miŋ kajafi la waati wo waati, muŋ ne ye a tinna a la feŋolu, ali be a la feŋolu taa la? Hamata ali la. Billahi wallahi hamata ali la. A la motoolu, ali be siiriŋ wolu le kono. A la feŋolu, ali be a waafi la. Fo atolu ye a miira Ala Maarii Mansa Tallaa be kayiroo ke la ali ye le? Fo atolu ye a miira Ala Maarii Mansa Tallaa be kayiroo ke la atolu ye le? Feŋ wo feŋ diyaata i ye, ali a bee taa. Luŋ miŋ na ali be loo la Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu be ali kiitindi la, wo te baayi la. Billahi, wallahi, tallahi, wo te baayi la. Ɲiŋ coalition government hamata i la. Hama le faŋo te i la. Moo la feŋo, ali ka taa a kooma de. Ali ka taa a la koridaa kono, ali ka a bondi. A kooma de, ali be a bondi la. Ali ko ali ka taa muŋ ne la, ali ka taa toolu la. Ali te a too la. N ko ali ye ko ali la ɲiŋ patiyolu be buruka la Gambia bankoo kaŋ ne. Ali la ɲiŋ patiyolu be buruka la Gambia bankoo kaŋ, coalition government. Ali la political patiyolu bee miŋ be coalition government kono, i bee be faa la Gambia bankoo kaŋ ne dak. Billahi, wallahi, tallahi, ŋa n kali Ala Maarii Mansa Tallaa la miŋ ye n daa. Ali kana a baayi de. Seydou Bah, ali continue. Feŋ wo feŋ diyaata ali ye, ali a taa. Feŋ wo feŋ diyaata ali ye, ali a taa. Wo maŋ jamfa baake. Billahi, wallahi, tallahi, wo maŋ jamfa baake. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, mansoo miŋ ye saŋo daa, ye bankoo daa, tooɲaa be sabati la Gambia bankoo kaŋ ne saayiŋ saayiŋ, a te mee la baake. Ali duŋ de, a la feŋ wo feŋ diyaata ali ye, ali a taa. A la feŋ wo feŋ diyaata ali ye, ali a taa. Haa, ali a taa. Yawmin bi yawmin, luŋo le ka luŋo joo. Luŋo le ka luŋo joo. Ala subhanahu wa taala la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Ɲiŋ coalition government hamata i la. Billahi hamata i la. Atolu naata sanji 3. A fele n ka naa bula sanji 3 kono. Ali maŋ feŋ ke noo Gambia. Waati wo waati, Yaya Jammeh do this, Yaya Jammeh do that. Yaya Jammeh barakata ali ti woto. President Jammeh le barakata ali ti. Yaya Jammeh do this, Yaya Jammeh do that. Yaya Jammeh le ye moolu faa, Yaya Jammeh le ye moolu rape, Yaya Jammeh le ye hadamadiŋo la ɲantu tiɲaa. Atolu ye muŋ ne ke noo sanji 2 kono, atolu ye muŋ ne ke noo? Tus, ali maŋ a ke noo. Aniŋ jonkoŋo faŋo ali maŋ a loo noo. Barakoo te ali la kuwo to. Billahi, wallahi, tallahi, barakoo te ali la kuwo to. Ali ŋa taa de, feŋ wo feŋ diyaata ali ye, ali a ke. Ali be a ke kaŋ bii de, atolu le be maroo la bii de. Atolu le maroo la de. Feŋ wo feŋ diyaata ali ye, ali a ke. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, mansoo miŋ ye saŋo daa, a ye bankoo daa, tooɲaa be sabati la, a te mee la. Billahi, wallahi, tallahi, a te mee la. N ka miŋ fo ali ye, ali a muta ko taaliŋ taaliŋ. N ka kumakaŋo miŋ fo ali ye, ali a muta ko taaliŋ taaliŋ. Luŋ miŋ na ali be ali buloo kiŋ na, wo maŋ jamfa baake. Billahi, wallahi, tallahi. Seydou Bah, go ahead. Continue de. I be feŋ wo feŋ na, continue a la. Inshallahu Rabbi, julujoo luŋo bi naa le. Wo maŋ jamfa baake. Julujoo luŋo, wo maŋ jamfa baake. APRC diŋolu. APRC diŋolu. Pa Nderr Mbai a la ɲiŋ kumakaŋo, a kana ali samba niŋ dulaa to. I be miŋ bee kurukuru kaŋ, moolu le ɲaa bee la, m be siiriŋ tek, m be batu la. APRC diŋo, n ko ali ye ko billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala la. Baabiŋ mansa be duŋ na naŋ Gambia bankoo kaŋ, a maŋ jamfa koteke. Pa Nderr Mbai maŋ ke bankoo diŋ kendoo ti. A ka miŋ bee fo, a bee faniyaa, tooɲaa te a kooma. APRC diŋolu, ali ɲanta ka dali ɲiŋ moo la le saayiŋ. Waati wo waati niŋ APRC fintita ka naa rally la, walla ka naa kuu la, ɲiŋ moolu ka finti ka i la kuma jawoolu fo. APRC diŋolu, ali ɲanta ka dali ɲiŋ moo la le saayiŋ. Ali dali i la, i buka tooɲaa le fo. Ɲinnu buka tooɲaa le fo. I ka miŋ bee fo ali ye, tooɲaa te jee. Adama Barrow maŋ tara APRC support kaŋ, a maŋ tara i sponsor kaŋ, tooɲaa dara te jee. Tooɲaa nteŋ. APRC diŋolu, ali sii tek. Billahi, wallahi, tallahi, His Excellency Sheikh Professor Doctor Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a be muru la naŋ Gambia bankoo kaŋ, kayiroo be sabati la. Billahi, wallahi, tallahi, m buka ali neenee. APRC diŋolu, m buka ali neenee, n ka miŋ fo ali ye, wallahi, m buka ali neenee. N ka kumakaŋ fo, n ka n kali a la, niŋ n ŋa faniyaa le fo, niŋ n faata, Ala Maarii Mansa Tallaa be n konti bo la le yawmal qiyama looluŋo la. Aniŋ APRC diŋ kiliŋ te tara la jee, Baabiŋ mansa te tara la jee, n dammaa kiliŋ be tara la n na kaburu dinkoo kono. N ka miŋ fo ali ye, m maŋ tara taaliŋ taaliŋ fo kaŋ ali ye, m maŋ tara politique diyaamu fo, m maŋ tara ka politikoo fo ali ye. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ moolu be miŋ kurukuru kaŋ, moolu le ɲaa be i la. A koyita i ma le fere ko Baabiŋ mansa naa waatoo siita le. Wo le ye a tinna i be i la ɲiŋ kuma kalantaŋolu fo kaŋ. APRC diŋolu be daa wo daa, ali sii tek, ali ye tenkuŋ, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa, ali tenkuŋ kak. Ali ali la muraadoolu muta, ali ye sii tek. Ɲinnu ye i bandindi ne, ɲiŋ mansakundaa wolu pareeta le, wolu ye i bandindi ne. Wolu ye i bandindi ne. Hey, bankoo diŋ kendoo, wo buka kooroo duwaa a la bankoo ye. Banku diŋ kendoo, wo buka pari fitinoo maa la a la bankoo kaŋ. Ɲinnu miŋ be hawhaw la bankoo ye banta la, i maŋ ke bankoo diŋ kendoo ti. Billahi, wallahi, tallahi, i maŋ ke bankoo diŋ kendoo ti. I ye moo wo moo je a be bankoo ye banta la ka fitinoo kurukuru bankoo kaŋ, a maŋ ke bankoo diŋ kende ti. Ali ali daa bo ɲiŋ na kuwolu to, APRC diŋolu, ali ɲanta ka dali ɲiŋ moolu la le saayiŋ, ali dali ɲiŋ moolu la le saayiŋ. I ka miŋ bee fo, a bee faniyaa, tooɲaa dara te jee. APRC political party. APRC political party. APRC diŋolu le be APRC sponsor kaŋ. APRC diŋolu lom. A maŋ ke moo mundiŋ ti. Niŋ i ka a fo ali ye ko, haa, Adama Barrow le be i sponsor kaŋ, wo mu faniyaa le ti. Niŋ i ka loo i ka a fo ali ye ko APRC executive-olu, wolu ye party waafi le, tooɲaa dara te a kooma. Moo wo moo la karte kesoo mu i la karte le ti. I ka miŋ bee fo ali ye, a bee faniyaa. APRC political party is here to stay forever. APRC diŋolu be daa wo daa, ali ali hakkiloolu tenkundi. Ŋa ali daani, ali ali hakkiloolu tenkundi. Ɲinnu be kuu wo kuu la, moolu le ɲaa be i la, m be siiriŋ tek, m be i batu la, m be i lamoyi la de. I ye mamaŋ, i kana a baayi. I be ɲiŋ naafikiyaa miŋ bee la, i ye a loŋ ne ko saayiŋ waatoo te jee, Baabiŋ mansa ka muru naŋ bankoo kaŋ ne, wo le ye a tinna i be ɲiŋ naafikiyaa la. Niŋ ɲinnu taata i ye fitinoo maa la bankoo kaŋ, billahi, wallahi, tallahi, a be ke la i fee le. APRC diŋolu, a be ke la i fee le. Ali ali ɲaa kaasi. Aniŋ ka ɲiŋ kibaaroo miŋ bondi ka a fo ko moo wo moo be Baabiŋ mansa la koridaa kono ye finti. APRC diŋolu, n ko ali ye ko a bee faniyaa le be a kuwo kooma, tooɲaa dara dara te jee. Ɲinnu be bori kuwolu to, ɲiŋ mansakundaa be bori kuwolu to. President Jammeh la koridaa, ŋa a fo ali ye, ŋa a koyindi a ma le, n ko ali ye ko moo wo moo ye a saŋ ɲiŋ karoo kono, ɲiŋ karoo kono i be nimisa la. Niŋ moo wo moo ye a saŋ November, ɲiŋ November karoo kono i be nimisa la. Billahi, wallahi, tallahi, n ka miŋ fo ali ye, n maŋ tara ali neenee kaŋ. Moo wo moo ye Baabiŋ mansa la koridaa saŋ, i be nimisa la. I ye a dii moo wo moo la, i dunta a kono. A maŋ ke ko Baabiŋ mansa le ko i maadii taa jee, i dunta jee. I maŋ ke Baabiŋ mansa baadiŋo ti. Baabiŋ mansa maŋ a fo i ye taa sii jee. Moo wo moo taata jee, i be nimisa la, siniŋ saama i be nimisa la. Woto APRC diŋolu be daa wo daa, ali ali hakkiloolu tenkundi. I ka miŋ fo teŋ, a bee mu faniyaa le, tooɲaa dara te jee. Moo wo moo be wo koridaa kaŋ, ali kana finti, ali si tek. Ali ye a jiibee fo i niŋ grader bi naa le baŋ ka ali bondi jee by force. Fo i bi naa ka ali bondi niŋ semboo la. Ali si jee tek, moo kana finti. Ɲiŋ mansakundaa wolu ye i bandindi ne. A ko ite Mali ferkoo, Babil mansa, a ka muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ ne. A ko ite Mali fer. Wo le ye a tinna i be n bee kurukuru kaŋ. APRC diŋolu be daa wo daa, ali i lamoyi naŋ niŋ hakkiloo la. Ɲiŋ mansakundaa, i be kuwo miŋ na teŋ, APRC diŋolu, ali kana mammaŋ, ali si tek, i lafita ka fitinoo le mala. Niŋ i ye ɲiŋ ke, niŋ moolu mammanta rek, i ye fitinoo mala wiwi, i bee ye bori, i ye taa i la haajoo la. Ŋa a fo ali ye n na audio kono nuŋ a meeta. Atolu miŋ ka i lamoyi naŋ niŋ hakkiloo la, ŋa a fo n na audio kono a meeta. N ko ali ye ko ɲiŋ mansakundaa, niŋ President Jammeh naa waatoo siita, i be a taa la ka a je ka fitinoo mala, puru itolu ye bori. Fitinoo i be wo le mala la puru itolu ye bori. Moolu le ɲaa be i la, n be siiriŋ tek, moolu ɲaa be i la. Niŋ ɲiŋ mansakundaa ye fitinoo mala Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ moo kiliŋ a te kana la i kono. Aniŋ moo kiliŋ a te kana la i kono. Billahi, wallahi, tallahi. I ka miŋ bee fo President Jammeh la koridaa, ali finti jee. I be lafiriŋ ne, niŋ i ye a ke, moolu ye wuli, puru ka i attaquer ka a fo ko a te ke la, puru i ye fitinoo mala. I ka taa miŋ bee la Kanilayi, ali si tek, ali ye i bula. Feŋ wo feŋ diyaata i ye a ke. Niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta, mansoo miŋ ye saŋo daa, ye bankoo daa, tooɲaa be sabati la, a te mee la baake. Atolu Gambiya diŋolu, atolu miŋ ye ali faŋ ke nuŋ tooɲaa folaa ti kunuŋ, Babil mansa waatoo la. Ali ɲaa be ali la kuuriyaa kuwo be keriŋ de, ali te diyaamu la de. President Jammeh la feŋolu, i be taa kaŋ balafiriyaa kono le, ali be deeriŋ de. Moolu be taa moolu la koridaa kono, i be i bondi la by force la jee, ali be deeriŋ tek. Ali be deeriŋ tuk de. Niŋ ɲiŋ rijimoo keɲita, billahi, wallahi, tallahi, moo wo moo ko i be diyaamu la, moo wo moo ko i be diyaamu la, n be i londi la i faŋ na. Moo wo moo ko i be diyaamu la, n be i londi la i faŋ na. Ŋa ɲaa tiliŋ na walla. Moo wo moo ko i be diyaamu la, n be i londi la i faŋ na. Wo te bayi la, i keta moo wo moo ti, i keta alifaa ti. I ɲaa be a la. Baatariyaa be taama kaŋ bankoo kaŋ, haasidiyaa niŋ konnanteyaa be taama kaŋ bankoo kaŋ, moo be deeriŋ tuk, i te diyaamu la. Babil mansa la feŋolu, i be i waafu la, ali be deeriŋ tuk. I be ɲapi la moolu kaŋ i la koridaa kono, i be i bondi la, ali be deeriŋ tuk. I be moolu la koridaalu kuntu la, ali be deeriŋ tuk. I be moolu la koridaalu boyi la, i be i ke la estateolu ti, ali be deeriŋ. I be moolu la kaburoo muta la, i be i taa la, i be i ke la estateolu ti, ali be deeriŋ tuk, ali ko ali te diyaamu la. Siniŋ saama, niŋ moo wo moo ko i be diyaamu la, siniŋ saama moo wo moo ko i be diyaamu la, i be nimisa la. N ka miŋ fo ali ye, niŋ ali ye a miira n ka taaliŋ taaliŋo le fo ali ye, ali ŋa taa. Gambiya diŋolu, ɲiŋ 3 years jot na, moo wo moo be a kuwo kooma, i bee maŋ ke bankoo dinkende ti. Moo wo moo be 3 years kooma, banta la bankoo kaŋ puru ka naa ka fitinoo mala bankoo kaŋ, i maŋ ke bankoo dinkende ti. I maŋ lafi kayiroo la Gambiya bankoo kaŋ. Niŋ ɲiŋ ne fitinoo mala bankoo kaŋ, billahi, wallahi, tallahi, i be nimisa la. Ali kana a bayi de, 3 years jot na, ali kana a bayi. Ali be miŋ bee kurukuru kaŋ, ali kana a bayi de. Ali kana a bayi. I ye a loŋ n meeta diyaamu la ali ye le. Minnu be siiriŋ banta la bankoo kaŋ, i be fitinoo kurukuru la bankoo kaŋ, ali ka i support, ali ka i lamoyi la. Wolu maŋ ke bankoo dinkendoo ti. Ite be siiriŋ bankoo ye banta la, foɲoo be i fee la, faanaa be i fee la, i be a enjoy kaŋ, i ka moolu suusundi fitinoo kaŋ. Atolu miŋ be bankoo kaŋ, atolu ye a loŋ ali be jee ɲaameŋ, kayiroo be bankoo kaŋ. Ali ka i lamoyi moolu la, minnu banta la bankoo kaŋ, i be a fo la ali ye ko ali finti. Ali la balambaayaa tandi, ali finti, ali demonstration, ali ka i lamoyi la. Wolu be siiriŋ faana koto. Niŋ a ko pam, itolu niŋ dimbaa be tara siiriŋ jee le de, i be atolu bula la nambaroo kono. Ali ali ɲaa kaasi ɲiŋ moolu la, i maŋ ke kayira moolu ti. King Sport, ite, i niŋ moo be diyaamu la, ite ka a fo i ye ko, i ko ite la lookuŋ kiliŋ joo, wo le siyaata wo la karafaa joo ti. Muŋ ne ye a tinna saayiŋ atolu ali lafita ka fitinoo mala bankoo kaŋ, ali ka a fo 3 years jot na? Ite be a enjoy kaŋ jee de. I be kayiroo kono jee de, ali ko 3 years jot na. Ali kana a bayi de, niŋ atolu ye a bayi, ali maŋ ke kee kendoolu ti. Niŋ ali ye a bayi, ali maŋ ke diŋ kendoo ti. Ali mammaŋ. Ali mammaŋ. Gambia bankoo kaŋ 3 years jot na, ali be fail la le. Billahi, wallahi, tallahi, ali be fail la. Ala la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Taalaa meŋ ye saŋo daa, ye bankoo daa, a la waatoo le siita. Ali kana a bayi de, banku jawoolu, bankoo diŋ jawoolu, ali mammaŋ. Atolu meŋ be boroo la, ali taa, wo le mu ali taatoo ti. Atolu meŋ be bankoo kaŋ, ali be bori kaŋ, wo le mu ali taatoo ti. Ala Maarii Mansa Taalaa la waatoo le siita. Mansoo meŋ ye bankoo daa, ye saŋo daa. Ɲiŋ 3 years jot na, fitina moolu loŋ. I maŋ ke kayira moo ti. A maŋ fo n fee de, i maŋ ke kayira moo ti. Itolu ye a fo de, i ko Gambia have decided. Gambia have decided. Gambia have decided, ali ye moo sindi. Ali kana wuli koteke, ali ko ali be fitinoolu mala la. I ye a loŋ ali naa fo nuŋ 2016. Niŋ a duuta, a duuta, a duuta. Niŋ a duuta, a duuta, ali be fitinoo mala la, ali ye bori. Ali kana a bayi. Niŋ ali ye a bayi rek, atolu maŋ ke diŋ kendoolu ti. Niŋ atolu ye a bayi rek, ali maŋ ke diŋ kendoo ti. Billahi, wallahi, tallahi, ali maŋ ke diŋ kendoo ti niŋ ali ye a bayi. Gambia diŋolu be siiriŋ tek, n be ali batu la. Tiger Watch Company, ŋa ali danda la le, a meeta de. Tiger Watch Company, ŋa ali danda la le, a meeta de. State of Intelligence, ŋa ali danda la le, a meeta de. Niŋ n maŋ a saani, ye ali bula nambaroo kono. Niŋ n maŋ a saani, ye ali bula nambaroo kono. Billahi, wallahi, tallahi, ali be a regret la. Niŋ n maŋ a saani, ye ali bula nambaroo kono, ali be a regret la. Billahi, wallahi, tallahi, n kalita Ala la. N kalita lahul ma fi samawati wal ardi. Niŋ n maŋ a saani, ye ali bula fitinoo kono, ali be nimisa la. Joora jawoolu meŋ bee dunta naŋ Gambia bankoo kaŋ, kili koteŋ meŋ dunta Gambia bankoo kaŋ, moolu le ɲaa be ali la, n be ali watch la, n be ali jiibee la, n be ali taaɲaa jiibee la, ali kana a bayi. Moolu le ɲaa be ali la. Suutoo niŋ tiloo, n be ali monitor la. Moolu fanaŋ be looriŋ tek, n be ali batu la. Ali be a loŋ na ko bankoo diŋ kendoolu be looriŋ ne tak, i be ali batu la. Ali be a loŋ na ko bankoo diŋ kendoolu, i be looriŋ ne tak, i be ali batu la. Ali kana a bayi, ali fitinoo mala. Saayiŋ ali ye a loŋ ne set ko bankoo siirantiyo, President Alhaji Yahya Abdul Aziz James Junkung Jammeh, a be muruŋ kaŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. A siinata a ma le set ko a be muruŋ kaŋ naŋ ne, ali lafita ka fitinoo mala. Ali kana a bayi, ali a mala. Moo wo moo ye fitinoo mala, i be taa kaburu dinkoo kono. Billahi, wallahi, tallahi, i be taa la kaburu dinkoo kono. Moo wo moo ye fitinoo mala, i be taa la kaburu dinkoo kono. Hey, Gambia diŋolu, APRC diŋolu, ali ali tuloo kaasi. Adama Barrow loota jaŋ ne a ko, a la political party a be a form la January la. Niŋ wo ka finti koteke ka a fo ko a be a ke la November la. Muŋ na, presidentoo miŋ ka loo, niŋ a ko bii teŋ, sooma a ko teŋ, sinindaa a ko teŋ, sinindaa a ko teŋ, moo miŋ loota a ko ate mu fuloolu ti. Bii a loota a ka a fo moolu ye ko nte mu Mandinkoolu ti. Wo president siifaa, ali ali ɲaa kaasu wo la. Wolu buka a loŋ i ka miŋ faŋo fo. Billahi, wallahi, tallahi, i maŋ a loŋ i ka miŋ fo. APRC diŋolu, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa ye, ali ali hakkiloo tenkundi. I ka miŋ fo teŋ, President Jammeh le koridaa, moolu bee finti a kono, i ka taa i bee waafi ka i dii victimoolu le la. I ye i waafi i ye i dii wolu la. N ko, niŋ i ye a dii wolu la November, i be finti la a kono November. Billahi, wallahi, tallahi, ali finti. Ali sii tek, moo kana finti koridaa ɲiŋ kono. Billahi, wallahi, tallahi, moo kana finti a kono. Aniŋ atolu, i be koridaa dii la atolu miŋ na, i be ali marasi la. Ɲiŋ mansakundaa be boroo la. Ɲiŋ mansakundaa be boroo la. Billahi, wallahi, kitaabi. Ŋa n kali Ala la. Ɲiŋ mansakundaa ye i bandi ne, i be boroo la, i be taa kaŋ. Moo wo moo dunta koridaa ɲiŋ kono, moo wo moo dunta jee, a ye a tara koridaa tiyo maŋ a fo i ye duŋ jee. Miŋ taa mu koridaa ɲiŋ ti, a maŋ a fo i ye duŋ jee, miŋ keta Baabili mansa ti, kabiriŋ a ka taa a maŋ a tu i bulu i dunta jee, i be nimisa la. Moo wo moo maŋ laa a la, n na ɲiŋ kumakaŋo la, i ye a kotobo, i ye a ke. I taa jee. Ite Siise, ite miŋ ka duŋ moolu, ite miŋ ka taa jee ka a fo moolu ye ko ŋa ɲiŋ koridaa saŋ ne. I ka a fo i ye koridaa ɲiŋ saŋ ne, kana a baayi. N ko i mu diŋ kendoolu ti. N ko ite mu diŋ kendoolu ti, kana a baayi, a ke. Insha Allahu Rabbi, niŋ Ala Maarii Mansa Tallaa sonta. Mansoo miŋ ye saŋo daa, ye bankoo daa, tooɲaa be sabati la Gambia bankoo kaŋ ne. Saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ a be sabati la. APRC diŋolu be daa wo daa, n ko ali ye ko, billahi, wallahi, tallahi, n kalita. Baabili mansa ka muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ ne. A maŋ janfa koteke. Ala Maarii Mansa Tallaa ka arijuŋo miŋ tandi i la, arijuŋo maŋ janfa. Billaahi wallaahi tallaahi, arijuŋo ɲiŋ maŋ janfa. 2019 kartee maŋ taa fayi la Gambiya bankoo kaŋ. Moo-wo-moo ka finti ka a fo ko President Adama Barrow jii ŋa taa electionoo la. For the fair election, a maarii ka a faŋo le neenee, i te mansayaa la Gambiya bankoo kaŋ. I nene te mansayaa la Gambiya bankoo kaŋ. Billaahi wallaahi, i te mansayaa la. APRC diŋolu, ali ŋa finti 23rd of November ŋa taa rally la. A bee mu kayiroo le ti. A bee mu kayiroo le ti. Billaahi wallaahi tallaahi. Hey, Panderi Mbai ɲolu la ɲiŋ kumakaŋo la, ali ɲaa kasi la. Mennu ka loo ka a fo Panderi Mbai mu bankoo dinkendoo, itolu faŋ mu bankoo dinkuruŋolu le ti. A maŋ fo n fee de, nte le ŋa a fo. Moo-wo-moo ka loo ka a fo ko Panderi Mbai America, wo mu dinkendoo le, wo be keloo la bankoo le, banku diŋ jawoo lemu. A maŋ lafi kayiroo la Gambiya bankoo kaŋ. A be siiriŋ America bankoo kaŋ, a be a enjoy kaŋ, a be moolu kumandi kaŋ fitinoo la. A be faniyaa tu, a be faniyaa. Hey, APRC diŋolu, Adama Barrow le APRC political party koŋ ka tambi moo bee ti. Wo be APRC support la ɲaadii le? Adama Barrow, wo le APRC political party koŋ ka tambi moo bee ti. Haa. Because ɲiŋ kuwo miŋ be laariŋ APRC kaŋ, i ye ɲiŋ kuwo miŋ bee laa APRC kaŋ, ate loŋ. APRC la accountoo a freezeta, Adama Barrow loŋ. I ye motoolu ɲiŋ bee seize, Adama Barrow loŋ. Wo be APRC support la, wo be APRC sponsor la ɲaadii le? Hey, APRC waatoo doolu faŋo wa, ɲiŋ moo la kumakaŋo, a duŋ naa ali tuloo la, a ye finti a ye taa. Ɲiŋ buka diyaamu fo niŋ waatoo siita. Ali ali ɲaa kasi la. Billaahi wallaahi tallaahi, ali ali ɲaa kasi la. Ɲiŋ diyaamoo faŋo sambi ɲiŋ be baŋ na. Sambi ɲiŋ diyaamoo be baŋ na faŋ. Baabili mansa la naa niŋ jinoolu faŋo te a stop noo la. Baabili mansa la naa ka naa le. Ali sii tek. Atolu miŋ ka bori, a ka ne bori. Ali sii, ali ye a batu. Ali ye a bayi de. Ali sii, ali ye a batu, a ka naa le. A la naa maŋ janfa naŋ koteke. Billaahi wallaahi tallaahi, a maŋ janfa, a ka naa le de. APRC diŋolu be daa-wo-daa, n ka ali ko, Baabili mansa be siloo kaŋ, a ka naa naŋ ne. A maŋ janfa koteke. Billaahi wallaahi tallaahi, a maŋ janfa. Atolu miŋ be jakaliŋ, ka a fo ko a la koteraa ɲiŋ, ko moolu ye finti jee, ntolu, Jammeh ti naa la. N ko, ɲiŋ mansakundaa, i be miŋ kurukuru kaŋ, moolu la ɲaa be le tek, n be siiriŋ n be i batu la. APRC diŋ be daa-wo-daa, niŋ i naata naŋ a la koteraa ko be feŋ miŋ taa la, ali i bula, ali kana i attack faŋ, ali ali ɲaa kasi la. Ali ali ɲaa muumee kasi la. Ɲiŋ be miŋ kurukuru kaŋ, niŋ i ye a ke de, niŋ moolu wulita ko hani ate kele rek, i ye fitinoo mala i ye bori. I ye fitinoo mala rek i ye bori. I taa ye fenkoo ɲini, i taa fenkoo ɲini, bankoo ye banta la. Haa? I taa fenkoo ɲini banta la, Malik, a fele ɲeta la faŋ. Ka taa banta, ka taa ka ke refugee ti jee. Haa? Ka taa asylum ɲini bankoo ye banta la. Faniyaa kaŋ. Niŋ i ye fitinoo mala i ye bori rek i taa asylum ɲini. Ali kana bayi, ali maŋ maŋ. APRC diŋo be daa-wo-daa, ali sii tek. N ka ali ko, Baabili mansa ka naa le. Billaahi wallaahi tallaahi, a ka naa le. Baabili mansa, a ka muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ ne. Billaahi wallaahi tallaahi. Ɲiŋ mansakundaa a koyita i ma le fer. A koyita i ma le fer. Doolu be finti la i be a fo la kaŋ haa 23rd loŋ a bi naa la, 23rd a bi taa TRRC le. Nte maŋ wo ke jee TRRC. I be a janjandi la i be a fo kaŋ haa President Jammeh ka naa Gambia le 23rd, a ka taa TRRC le. TRRC a ka taa wo le to. Allahu akbar. Ɲinnu miŋ be diyaamu ke ka a fo ko 23rd a ka naa, a ka taa TRRC le. Nte maŋ, APRC diŋolu, ali dali ɲiŋ moolu la. Billaahi wallaahi tallaahi, ali dali ɲiŋ moolu la. APRC diŋolu, Baabili mansa ka muru naŋ bankoo kaŋ ne. Billaahi wallaahi tallaahi. APRC diŋolu be daa-wo-daa, Baabili mansa ka muru naŋ Gambiya bankoo kaŋ ne. Billaahi wallaahi tallaahi. Ala la waatoo le siita. Ala Maarii Mansa Tallaa la waatoo le siita. Woto APRC diŋo be daa-wo-daa, ali stand by. Ali stand by, Baabili mansa ka naa naŋ ne. Billaahi wallaahi a ka naa le. APRC diŋo be daa-wo-daa, ali stand by. President Jammeh, a ka naa, a ka muru naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. A ka naa bankoo le mara koteke. N ka miŋ fo ali ye, n maŋ tara politique diyaamu ko faŋ ali ye, nte maŋ ke politicien ti. Nte maŋ ke politicien ti, billaahi wallaahi tallaahi, n maŋ ke politicien ti. N maŋ tara politicien yaa la, n ka miŋ fo ali ye. A be n niŋ Ala teema. Niŋ n ka miŋ fo ali ye, niŋ n be faniyaa la, Ala Maarii Mansa Taalaa be n kontiboo la la le. A be n kontiboo la luŋ miŋ na, Yaya Jammeh te tara jee, dinkoo ɲiŋ kono Yaya Jammeh te tara jee. APRC diŋ te tara jee. N ka miŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne. Billaahi wallaahi tallaahi, a ka naa le. APRC diŋo be daa wo daa, ɲiŋ mansakundaa ye feŋ wo feŋ fo, ali ali ɲaa kaasi i la. Niŋ i ka a fo ko n ka taa a la koridaa le taa, n ka a la akawuntoo le freeze. A bee tooɲaa nteŋ. Hey, a la akawuntoolu i maŋ a freeze. I ye moo miŋ na akawuntoo freeze, i ye moo miŋ na feŋolu waafi, maanaa i ka a la feŋolu murundi naŋ. I ka motoolu taa moolu bulu, i ka a fo ko haa, esansoo miŋ baake. Tooɲaa nteŋ. I ka miŋ fo ali ye, i ka a fo ko esansoo le ka miŋ baake, moto moo bulu i ye a seendi naŋ. A la motoolu loŋ, i ka i seendi le, i ye i londi. Billaahi wallaahi tallaahi, i ka i londi le. A la niisoolu miŋ taa, i ka i murundi naŋ ne. Masanneh Kinteh, kana a baayi, i ye a moyi. I be miŋ na, kana a baayi. A try. I be miŋ ke kaŋ ɲiŋ duuma la, a try. Niŋ Ala Maarii Mansa Taalaa sonta, i be a regret la why you even born. Billaahi wallaahi tallaahi. Coalition government, political party wo party be coalition government kono, a be faa la le dak Gambia bankoo kaŋ. Gambia bankoo kaŋ election maŋ taa ke la 2019. Adama Barrow be bankoo seendi la le. Adama Barrow be bankoo seendi la le. President Jammeh ka naa le. Adama Barrow maŋ taa futa la sanji 3 Gambia bankoo kaŋ. Billaahi wallaahi tallaahi. Gambia diŋolu, n be a fo la ali muumee ko, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi taalaa wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋ APRC-nkoolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, moo kendoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jahi la. M baadiŋ APRC-nkoolu, n si a fo noo koŋ, koŋ, koŋ. Haa, a taamoo ɲaata de. Ali ŋa préparation ke, taamoo naata, taamoo naata, taamoo naata, taamoo naata, m baadiŋ APRC-nkoolu. Ali dukare ɲiŋ rally. Moo wo moo ye a loŋ ka a fo i mu APRC-nkoo le ti, i ye President Jammeh kaŋ. Aniŋ a la ɲaatonkoo meŋ ye a tu duŋ moolu bulu, meŋ keta Abubacarr Sidiki Fabakary Tombong Jatta ti. Ali dukare, m baadiŋ APRC-nkoolu. Hani moo wo moo, hani a la sanjoo be 15 years or 10 years, m maŋ yanfa i bulu, i ye i maabeŋ ɲiŋ kuwo to. I be dulaa dulaa to, i ye i maabeŋ ɲiŋ kuwo to. Ɲiŋ ne mu APRC la rally ti, rally meŋ ɲanta a ye Gambia bee jiijaa, a ye Gambia bee jiijaa. M baadiŋ APRC-nkoolu, ali dukare, ali ŋa wuli, ali ŋa wuli, ali ɲiŋ tewo sise, ali ŋa préparation ke ɲiŋ rally kaŋ. Ali ŋa préparation ke ɲiŋ rally kaŋ, m baadiŋ APRC-nkoolu. Kabiriŋ koyina fo kato, moo wo moo i siŋo, hani niŋ a taata a te futandi la, i faŋo ye a try, a be futandi la ɲaameŋ na. I siŋo, hani niŋ a taata a te futandi la, i faŋo ye a try, Ala si i maakoyi, i la siŋo ɲiŋ a be futandi la ɲaameŋ na. M maŋ ɲaa soto, m maŋ ɲaa soto, ali ŋa wo bula. Ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa, tili kiliŋ ne mu, tili 2. Niŋ a siyaata tili 2. Tili kiliŋ, niŋ a siyaata tili 2. Ali dukare, aniŋ sanjanoo le benta. Ali ye a ke Ala niŋ kiilaa ye. Ali ŋa wuli, chaque URR. URR. Ŋa a loŋ ali mu fooroo le ti. Ali la kuwo bee buka fo noo. I kana ali tu kooma de, ka a fo ali be kooma le. Non, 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 non. Ali taa URR. Ali ye a fandi le tepu, motoolu, ka taa ɲiŋ rally kono. Ɲiŋ rally, ntolu lafita President Jammeh la, moolu, Gambiyankoolu, Afrikankoolu, Europe, duniyaa, i be a loŋ na ɲiŋ ne to ka a fo hakay, President Jammeh, i be meŋ fo la a la kuwolu, a bee mu faniyaa le ti. I ye a loŋ ne ka a fo faniyaa le mu. Because 3 years right now, n si a fo noo sanji 3 saayiŋ, i be meŋ mu a fo la radio buŋo kono, i be a fo la télévision buŋo kono, duniyaa bee la moyi, i be a samba la internet kono, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. Hey, Allahu Akbar. Ate le be a ke la, wallahi billahi, kun fayakun. A ka muɲi le. Bari a la tooɲaa ɲiŋ, i buka i ke ɲuuɲa. Hani i ye i samba Makka le ka taa Alikaba ka duwaawu ke i ye. Wallahi billahi a te taa la. Tooɲaa ɲiŋ, wo te ke la faniyaa ti. Abadan. Wallahi billahi. Ala la tooɲaa ɲiŋ, moo buka a faliŋ ka a ke faniyaa ti. Hey, President Jammeh be tooɲaa le kaŋ. Hey, APRC-nkoolu, ali be tooɲaa le kaŋ. APRC-nkoolu, ali be tooɲaa le kaŋ biŋ, ali be tooɲaa le kaŋ sini. Niŋ moolu maŋ lafi ali la, ali a fo alhamdulillahi rabbil alamina. Hey, Kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala bondi ka a keyi duniyaa ma ka a fo a ye naa silaameyo bangandi. Est-ce que kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a fandiŋolu, a faamiloolu, wolu maŋ lafi a la? Bari a la tooɲaa, a keta ɲaadi? A loota le fo a maŋ loo? A loota le fo a maŋ loo? A loota le. APRC-nkoolu, ali ŋa a bula wo tooɲaa nooma. APRC-nkoolu, ali ŋa a bula wo tooɲaa nooma. Président Jammeh la APRC, ali ŋa a bula wo tooɲaa nooma. Abubakar Sidiki, Pa Bakarr Tombong Jatta, aniŋ a la executive-olu, Dumbuyalankoolu, dipiteolu, kansiloolu, musukunda, keekunda, fo duuma, ali ŋa a bula wo tooɲaa nooma. Wallahi billahi tallahi. Moolu be siitoo kono, moo wo moo be APRC, wallahi a maŋ lafi Fannaya la, a maŋ lafi Fannaya la. Moo bee be APRC, a maŋ lafi juutiyaa la. Alhamdulillahi rabbil alamina, n baadiŋ APRC-nkoolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. A fele, n na taamoo futata. N be taa dookuwo la, n na taamoo futata la. N be ali bee kontoŋ na. Hey, ali ŋa préparation. 23, a naata le de, a be bo la luŋ wo luŋ niŋ a ka beŋ ne, ate ka naa ntelu ka taa. Ate ka naa le. Niŋ i ye luŋo kuntu doroŋ, a ka naa le. Ite fanaŋ meŋ be, niŋ a tara saayaa maŋ i soto, i maŋ bo duniyaa kono, i fanaŋ ka taa le niŋ a ka beŋ ne. A naata le de. 23, ali ŋa préparation ke. 23, ali ŋa préparation ke. Usubeelu, ali ŋa i dundi. APRC la dondikoolu bee le mu. Moo wo moo a be n bulu a dundi. Ali ŋa taa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ali baadiŋo Mamadou Badiaby Sine Express. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. N baadiŋ APRC-nkoolu, ali si haketu n ye, ali si haketu n ye. Niŋ a te ali toora la, hadamadiŋolu maŋ ke kiliŋ ti. Hadamadiŋolu, moo wo moo hani buloo faŋo i ye a juubee le, doo sutata le, doo jaŋata, doo be mita la. Ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye. Audio, par exemple, a kana ka n bee jaxasi miŋ keta Panderi, Panderi le mu baŋ. Haa? Niŋ n na rali bi naa, ali ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali kana wo la audio naati n na groupe kono. Moo doo si a lamoyi, a la hakkiloo be tenkuriŋ, moo doo si a lamoyi, a la hakkiloo maŋ tenku. Ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ a tara n na kumoo ŋa ali toora, ali si a feŋ mudu. Bari niŋ nte dammaŋ dammaŋ ne mu, a la audio buka naa n na forum kono, niŋ a tara rali, ntelu tenti n na rali la. Itelu lafita pour i ye n bula noo la, wala mennu meŋ ɲanta tara la n na rali la, i bee kana bo. Ali si a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa wo kuu siifaa korosi n na kuwolu kono. Ŋa a loŋ kati ka a fo ɲiŋ Panderi, m maŋ a loŋ fo Panderi le mu fo sitiŋo le mu baŋ. Ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye, a la audio. A ye audio bondi APRC la kuwo to. Ɲiŋ rali be naa teŋ. Ali kana a janjaŋ. Ali kana a janjaŋ. Because a kana le, a lafita ɲiŋ la pour moolu kana bo. Pour ka moolu la seno moo tiɲaa doroŋ. Ka a fo, ali, ntolu niŋ Adama Barrow ye muŋ soto? Haa? Ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, assalamu alaikum. Niŋ a tara n na kuma ɲiŋ ŋa ali toora, ali si feŋ bulu m maŋ taa wo kaŋ. Assalamu alaikum. Ali si a ke niŋ n na taamoo futata, ok. Ali n faŋo ye ɲanta a juubee la le. Niŋ ntolu APRC, ntolu la rali baa, a kana waati wo waati. Naafiqolu niŋ taajirolu le ka bula, wuli, ka APRC diŋolu ka i la sondomoo mama. I ye a je. Aduŋ niŋ moo doolu la partoo niŋ i la rali buka naa, ntolu APRC m buka feŋ fo. Hani kiliŋ n te a fo la. Wallahi. Hani kiliŋ n te n daa bula la jee. I ye a je. Ali i be kuu kuruŋ wo kuu kuruŋ la, wallahi billahi, Ala le be ntelu bondi la. Billahi wallahi. Hadamadiŋo, niŋ i be tooɲaa kaŋ, Ala le be kele la i ye. Bari niŋ i be faniyaa kaŋ, wallahi billahi, a si haramu, Ala be i maakoyi la. I ye a je. Ɲiŋ nte feŋ feŋ na naafigiyaa le dammaŋ doroŋ ntolu APRC diŋolu teema. Ali bo, ali bo, i be feŋ feŋ na, a bee mu faniyaa le ti. A bee faniyaa, a bee faniyaa. Assalamu alaikum. Loolu moo tax man depuis time boobu noonu musuma ànda si 3 years. Musuma ànda si 3 years. Because soo doon calculate Gambia nu mu doon doxee ak politiciens yi nu ñu doon waxee fii, soo jëlu sa time, di nga dem dugal sa boppa foo xam ne waruloo faa duga. Ëllëg te ëllëg da ngaa rëccu, comme Big Faa nu mu rëccuwee nii ak ñu bëri ñu nekk si gannaawam. Because politique bi, ba waxoon naa ko ne politique fu mu nekk nii, calculation bu mag moo fa nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi APRC, ñu doon wax 3 years, 3 years, ma ne leen ne 3 years bi ñu ngi ko wax, waaye 3 years bi nekkul lu jën si APRC. Te fu wér laa ko tegoon. Di ko tey soo seetee, nit yi wax nañ ne suma maas yi, man moom wax naa ko ne APRC, UDP ñoo nekk si gannaaw 3 years bi. UDP ñoo nekk si gannaaw 3 years bi. Ida ngeen a xam ko wala xamu leen ko. Waaye tey feeñ na. Lawyer Darboe balaa bu ñëw di wax waxam bi, mus nañ koo laajte mu ne UDP nekkul ci gannaaw 3 years. Waaye tey yëpp feeñ na. Because man gis naa Lawyer Darboe fenn la nekk di dawale, mooy Adama Barrow su resigné, vice president bi mooy take over. Te vice president bi, xawma ndax xam ngeen ko wala xam leen ko. Vice president bi UDP la. Te vice president su jëlee, su Adama Barrow resigné, vice president bi take over, election du am. 2019 bi election du am. Kenn bu mu ko xalaat sax. Election du am. So kooku noonu mooy toog foofu. Mun naa toog mu isi Ousainou Darboe as a vice president. Kan moo si mun dara? Kenn munu si dara. Mu jékki-jékki rek resign. Mu ne resign naa suma position, Ousainou Darboe kaay take over. Yéen a ngi dégg ñu ngi wax ne president mun naa resign at any time. Su buggee mu toog tey, ëllëg mu resign, kenn munu si dara. Luwaa baa ko ko may. So lii su happen, ñun def ñu njëriñ ndax du ñu njëriñ? Du ñu musa njëriñ. So buñ dooleel UDP ñu jël nguur bi, buñ ko dooleel, nañ ko defend to the last letter. Da nga war a understand politique bi naka la nekk di doxee Gambia fii. Gis nga ñu ne politique interest la. Politique interest la. Loolu moo tax Lawyer Darboe tey mu ñëw wax façon wax bi, because dafa demoon ba gis ne fële la interest am bi nekkoon, mu gis ne léegi interest am bi nekkatul fa, léegi dafa ñëw fu interest am bi nekka, mooy 3 years bi, because xam na ne lii mooy last opportunity Lawyer Darboe, te du ko mos a am soobee Yàlla. Lii mooy last opportunity Lawyer Darboe. Loolu moo tax mu ngi struggle pour am, pour 3 years bi ñu mun a succeed, Adama Barrow resign, Isatou Touray mu take over. Su take over mu ne Lawyer Darboe kaay nekkal vice president. Next minute Isatou Touray dafa resign, Lawyer Darboe kaay jël place bi. Boy, bàyyi leen xel fu may waxee de. Bàyyi leen xel bu baax a baax fu may waxee. Waaye Adama Barrow munku la. Adama Barrow eewut, xamut politique, xamut nu ñoo yóbbuwee government, xamut ko. Su ko xamoon la, léegi la war a daaxa Isatou Touray, mu daaxa ko. Mu daaxa ministre UDP yëpp, daaxa speaker of National Assembly, mu daaxa ko. Su ko defee, moom mu isi ñoo xam ne ñu ngi si moom. Koo xam ne mu ngi si moom 100%, mu jël ko def ko si place vice president ak National Assembly. Su ko defee UDP dañoo em, duñu mus a yëngatuwaat, because dañoo xam ne Adama Barrow tëj na seen bunta yi. Fu mu nekk mu ngi leen ubbi bunta de, mu ngi leen ubbi bunta, te su tëjul bunta boobu noonu, Adama Barrow dina loru te dina ko rëccu. Dina buggal ñu ko dimbale, du am ñu ko dimbale. Te ñun APRC duñ xool UDP di ñëw di yaxa, di yaxa, di yaxa Gambia. Loolu duñ ko mus a seetaan. Duñ ko mus a seetaan. Ku xalaat loolu nga, yaa ngi nax sa boppa. Ku xalaat ne ñun APRC dinañ liggéey for 22 years ak coono buñ coono, saaga ndey yuñ am, yaxa der yuñ am, dugal ñu fu nekk, ay sàcca doom yëpp dañu fa dugal, ay kidnap xale yëpp dañu fa dugal, dañ dugal APRC, dugal Yaya Jammeh. So ku foog ne ñun nañ caaxaan suñ ngor, dangaa nax sa boppa. UDP génna leen ngeen seet pour yaxa Gambia. Bés boobu ngeen a xam ne ndekete du ñun rek ñoo fi nekk. Nañ leen def loo xam ne, nañ def UDP loo xam ne, na gaay try be génna, ñu ne ñu ngee ñëw destroy Gambia. Wolu le ali be a loŋ na miŋ be keriŋ. Hey, ñun duñ toog Gambia, UDP ñu yaxa Gambia. UDP duñ mus a yaxa Gambia. Because dañ liggéeyut Gambia. Liggéeyuñ ko. Ñun tey mun nañoo génna, mun nañoo génna du dox si mbedda bi nu ñu neexee. Mbedda bi ñoo ko liggéey. Street light yi ñoo ko liggéey. Fu nekk, fuñ dugga rek ñun ñoo ko liggéey. So ñun tey am nañ lu ñoo ndamoo. So ñun lu ñoo ndamoo, loolu la gaay bugg a yàqa, loolu du am. Fii ngeen war a xamee ne Lawyer Darboe nekku nit ku baax. Interest am rek la xam, interest am rek. Du dee seet mbiri réew de, ne lii su ma ko defee dina taal réew mi, du ko dee seet. Moom interest am rek. So nit yi tey lañ war a xam ne Lawyer Darboe du nit, du doomi Aadama buy yóbbu Gambia ci kanam. Bàyyi leen xel ci lu ma leen a wax nii. Bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ci lu ma leen a wax nii. Lawyer Darboe mu ne kenn mënu koo jaxase ak Adama Barrow. Lawyer Darboe loolu la wax. Fu mu nekk nii vidéo yi ñu ngi génna, loolu moo tax ku nekk sooy wax xalaatal ne yaa ngi wax, ñu ngi laa record. Because buñ doon wax loolu, ñu ngi ko vidéo, ñu ngi ko record, dañ ko interview. So war naa xam lu moo wax pour ëllëg. Seeta tey lu ko dal, di wax loo xam ne amut. Démba yow yaa fi waxoon dun, tey nga wax fale dang. Muy wax moom individual la, moom am na right pour wax loo xam ne moo ko nee. Xanaa tey ñun Honorable Fabakary Tombong Jatta ñemeñ naa génna si media bi muy wax, because dañoo xam ne su waxee si media bi, dañoo xam ne mu ngi wax si kaddu APRC, because moom mooy suñ jiit, du mën a génne boppam. So Lawyer Darboe du fi mën a nax kenn, du fi mën a nax kenn. Te Honorable Fabakary Tombong Jatta su waxee, dañoo wax ne si turi APRC la moo wax, si turi APRC la moo wax, because moom mooy suñ leader. Honorable Ousmane Rambo Jatta su waxee, moom mun naa wax ne man si suma kaddu boppa, mun naa wax loolu nit yi understand ko. Honorable Mayor Colley su waxee, mun naa wax ne si suma kaddu boppa. Honorable Dudu Jah su waxee, mun naa wax ne si suma kaddu boppa. Honorable Amun Ñaasi su waxee, mun naa wax si suma kaddu boppa. Honorable Bore Colley su waxee, mun naa wax si suma kaddu boppa laa nekk di waxee, waaye nekkuma di wax si turi APRC. Loolu nit yi nañ ko mun a understand. Waaye Honorable Fabakary Tombong Jatta su waxee, nañ wax ne APRC moo wax. Loolu moo tax def dee moytu lépp loo xam ne mu ngi koo wax, du ko dee jaral mu fenal nit yi. Waaye Lawyer Darboe mu ngi fii di wax loo xam ne amut. Muy taxaw tey di wax ne man waxuma ko si turi UDP, si suma own kaddu laa ko wax. Loolu fan la ko wéer? Xanaa xale yu ndaw la moo nax. Du fi mun a nax kenn. Ñun ñoo si gën a ndaw si politique, waaye Lawyer Darboe mënuñu nax, mënuñu nax. Kenn nekkul UDP koo xam ne dina manipulate Gambians yi. Possible. UDP dañ eew, xamuñ politique. Ñoom politique dañ foog ne doole leen koo yóbbu. Ñun dañ leen yàgg a wax. Honorable Fabakary Tombong Jatta taxaw na fii mu wax, mu ne politique amut ennemi. Tey kii mun naa nekk sa ennemi, tey nga ñëw nekk xaritam. Because politique all about interest la. Interest, fu sa interest nekku doo fa nekka. Loolu moo tax ñun ñu ne ñun amuñ affaire ak 3 years, because suñ interest nekku fa. Waaye suñ demee ba last minute, dinañ decide ñun fan la ñoo nekka. Te loolu benn tey si wax boobu lañ taxaw. Duñ si musa jéena, duñ si musa xool len, loolu la ñoo xool. Si place boobu lañ taxaw. UDP suñ jéena see ñu ne dañoo yaaxa Gambia, bés boobu nañ la ñoo gis suñ yaram yi nen. Ñun APRC, bés boobu abentol la ba, xaw ma naka leen ko dee waxee. Di ngeen gis suñ yaram yi neen bés boobu noonu. M bala kenseŋo, ali be a je la le wo luŋo. Niŋ ali ko ali be Gambia tiɲaa la le, ali be m bala kenseŋo je la le wo luŋo, APRC. Ali si ali ka caahaŋ. Ntolu miŋ ye Gambia dookuu for 22 years, m be Gambia dookuu kaŋ. Ali si lafi la wo tiɲaa la, ali ka a fo 3 years. Ŋa a moyi ali ko atolu daa ti jee 3 years woto. Ŋa a moyi ali ye wo le fo. Ntolu meeta a fo la ali ko UDP le be 3 years kooma. Ali ye moolu soosoo. So bii a maŋ koyi. A maŋ koyi bii. Adama Barrow, niŋ i lafita succeed la, Isatou Touray bayi. I ye speaker bayi. Niŋ i ye speaker bayi, billahi wala tala UDP be tenkuŋ na le. Because i be a loŋ na ko i la chance bee le tiɲaata. I be a loŋ na ko i la chance bee le tiɲaata. Bari Adama Barrow, ite maŋ a loŋ fo i ɲaa maŋ yele fo i maŋ a loŋ politikoo be taama kaŋ ɲaameŋ. Because ntolu bee ye a loŋ ne, ɲiŋ 3 years wo niŋ a succeed ta, karte fayoo te soto noo la. A te soto noo la. A maŋ ke Gambia la nafaa ti. Because bii, niŋ karte fayoo be ke la, kodi jamaa le be funti la. M be kodoo soto la mintoo le. Moolu be bataariŋ saayiŋ, moolu buka domoroo ke noo. Kuraŋolu buka soto, jiyo buka soto. Moolu be ke la ɲaadii le? I la waafiri feŋo, i be a ke la firijoo to, a ye tiɲaa. So m bi taa mintoo le? Atolu ka muŋ ne ɲini? Niŋ ali naata ali faŋ na, ali kartee bo, ali la kartee, ali a muta, niŋ kartee fayi waatoo siita, ali taa, ali ye Ousainou Darboe la kartee fayi. Ŋa a jiibee, fo Ousainou Darboe a be win na le, fo a te win na. Wo le ŋa ali be a loŋ na ko, atolu maŋ ke feŋ ti. Atolu maŋ ke feŋ ti, Gambiyanoolu maŋ tara siinoo la. Moolu ye ali test le. Three quarter Adama Barrow la mansakundaa bee mu UDP le ti. So a ka munta ko atolu le siita nuŋ mansakundaa. Bari ali ye muŋ ne teyi, ali ye muŋ ne dookuu, fo bridge babaroo, ali ye miŋ dadaa Nema Kunku, wo dammaa ali ye wo le dookuu jaŋ. Aniŋ ka dindiŋolu deport naŋ from Europe, wo dammaa ali ye wo le dookuu. Bii Mai Fatty hayi naŋ jana Europe. A be kuwolu fo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. A ka a fo ate, a ye ɲiŋ kuwo condemn le, i ye dindiŋolu miŋ deport naŋ. Kabiriŋ a be mansakundaa, a nene maŋ wo condemn. A ka a fo bii a ye wo kuwo condemn le. Fo Mai Fatty ka jumaa le neenee? A ka jumaa le neenee? N ko atolu miŋ be Europe, atolu le ye a bula jee. Niŋ ali naata a kaŋ, ali taa buŋ na beroo la. Ali ye a fo a ye ntolu be an soolee la jaŋ. Kabiriŋ m be bataariŋ, atolu le be mansakundaa. Bii ali funtita mansakundaa, ali ka naa a fo atolu ye ɲiŋ kuwolu condemn le. Ali moolu dahandi. Hey, APRC, ali ŋa ɲaa yele. APRC, ali ŋa ɲaa yele. Ntolu maŋ tara 3 years to. Bari m be a batu la le for the last minute. Niŋ koleyaa koleyaa naata, i ko i be Gambia tiɲaa la, wo waatoo le i be moolu la bala kenseŋolu je naŋ. Ntolu maŋ sii noo de, m be siiriŋ ne, n ka ali jiibee. N ka a jiibee fiimoo be play la daameŋ, fo kasetoo ye baŋ, ŋa kasetoo bondi ŋa doo play. Ntolu be wo le batu kaŋ. Fiimoo be baŋ na daameŋ, ŋa a jiibee fo a be ke la kayiroo le ti, fo a te ke la kayiroo ti. Wo luŋo le ali be moolu loŋ na. Ali ye a loŋ ntolu be silariŋ ne. Ntolu le ɲaa maata atolu ti. Ali wuli, ali ye a fo ali be Gambia duŋ na ɲoo kono. Ali moo furu, ali nene maŋ Gambia dookuu jaŋ hani feŋ na. Ali ka a fo ali bi naa 3 years, bo moolu disturb la 3 years. King Sport ɲolu siifaa, i daa be siyaariŋ, i ka a fo 3 years, 3 years, i ye a faŋ i ka i laa turokolu le teema. Turokolu teema, i ka i laa wolu to. Ite maŋ laa dulaa faŋ soto, i ka a fo 3 years, 3 years. I ka kodi jamaa ci naŋ jaŋ. Janniŋ i be kodi jamaa ci la naŋ jaŋ, ite wo kodoo taa la, i ye i faŋ maakoyi baŋ? I la meeroolu niŋ paabiyolu bee, i la doomaalu bee be jaŋ. Ite wolu topatoo la, i ka a fo 3 years, 3 years. A ye muŋ ne nafaa ite ye? N ko m meeta a fo i ye la, ite maŋ tara APRC. Moolu ka a fo ite be APRC. Bari bii a koyita le. Kabiriŋ i funtita, i ka a fo Lawyer Darboe mu moo kendoo le ti. Moolu ye a miira Lawyer Darboe mu moo kuruŋo le ti, bari Lawyer Darboe mu moo kendoo le ti. Wo luŋo le ŋa a loŋ ko ite maŋ ke UDP nkoo ti. A koyita le saayiŋ. Because ite Lawyer Darboe jiibee la a be ɲaameŋ teŋ. A be Gambia dundi la ɲoo kono. Ate ka a fo ko a ye luwaa respect le. Ite niŋ Lawyer Darboe ye luwaa respect, a be funti la demonstration la, a maŋ permitoo soto. Kaatu ate ko a ye luwaa le karaŋ. A be funti la demonstration la, a maŋ permitoo soto. Demonstration jelu Lawyer Darboe ka funti a maŋ permitoo soto? Wo le ye a tinna ali niŋ Yaya Jammeh nene maŋ beŋ, because a maŋ beteyaa. Luwaa tiɲaalaa le mu. Ali moolu maakoyi wayi. Cey man, cey ñun fuñ jëm a UDP, yow nga eb sa passenger si, kenn du ŋaang, ñu wax benn baat rek nga dal ci seen kaw. Lii day moom is a living proof and example. Yàlla ñoo won, Yàlla def ñu dee won, ñun ñoo ko dee bañ a follow rek oo toppa. Waaye Yàlla moom def ñu dee won misaal si balaa affaire bi di xew. Yàlla mu ngi ñoo won ne ñii bés buñ tegee dëkk boobu noonu loxo, jàmm duñ ko amati de. Comme lu ma la doon wax rek 1, 2 weeks ago, ma ne la ñii bés buñ jotee dëkk boobu noonu duñ nangoo wàcca. Dañ faa teg seen ku leen neex. Su coow li buggee bari, ñu indiwaat keneen koo xam ne dinañ make sure ne kooku ci ñoom la jóge. Di nga gis woo ci suñ dëkk bi, li xew ci yeneen dëkk yi. Auzu billahi mina shaytaani rajim. UDP bés buñ jotee ci dëkk boobu noonu, duñ nangoo wàcca, parce que ñoom ci seen brain yooyu noonu, seen stinking brain yooyu noonu, ñu ngi xalaat ne ñun ñoo dee woon, ñun lañ doon arrest, ñun lañ doon tocco, ñun lañ doon téye. Waaw, ñoom noonu la ñoo xalaatee. Gis nga Nogoy Njaay bi, xaw ma, astafurlah, jugu naa, foog naa jugu naa Suusoo la. Mu ñëw, Mu ne nit ñi nañ bàyyi UDP xel, UDP dee na de, UDP dóor nañ leen de, nii nañ leen de. Instead of moom ñu ne ko na joxe closing, xam nga, li fi na mi wax lan mooy kàddoom yu mujjee yi. Lan la fa wax? Di tagga nit ñi, diw ñëwoon na suma kër, indi na fa lii, diw ñëw na fa, indi na lii nii. Instead of mu ne, lii day moom bum amati. Ndaw yi laay waxal, ngeen bàyyi seen xel, kenn xalaatutoon ne tey dina am. Ñu bàyyi xel rek doomi Aadama, bakkani doomi Aadama dafa foor. Bu lii amati ci suñ dëkk bi, buñ leen defati lii. Ci age am fi mu nekk nii, mu joxe advice, advice yu wér te mu teg ko ci yoon. Waaye déedéet de, bam tagee ña daan ñëw këram di indi xaalis bam pare, mu ne UDP dee nañ de, UDP dóor nañ leen de, UDP nii lañ de. Yow ban kër ngaa dugga fekkuloo fa ku disappear? Ban kër ngaa dugga foo xam ne toccowuñ fa nit oo rey nañ fa nit? Am na ñoo xam ne sax benn tey seen bodies yi kenn xamut fan lañ leen suul. Disappearance yoo xam ne ñooñu kenn xamut ba saa si Yàlla tey fuñ dugga. Yow nga ñëw toog, àdduna bi yëpp a ngi laa dégg, amuloo dara loo fa wax lu mooy lu dut naan UDP dee nañ, UDP nii nañ. Moo taxit nag bés buñ jotee ci réew boobu noonu moom, ñun tàkka nañ. Suñ Banjulian si, ñoom lay gën a waxal sax, ku ebbu rek nga takka sa ndiga. Fi mu nekk nii, toog moom xeewi na, ku ebbu rek ngeen jóg yéen ñëpp, ñu jéem a def dara ci lii nii, ba nga xam ne UDP moomuñ nit ñi, UDP moomuñ nit ñi waay. Yaa, so ku ebu rek, waaw, suñ Amérique gi tam, suñ eboo tamit ñuy waxalante, di sensitise-ante, waaw, di waxalante, ba nga xam ne ku nekk nga wax ak saay nit, waaw, ku nekk ngay wax ak sa famille, wax ak saay nit. Fii ba Bamako, suñ ña fa ne, ñu waxal leen, ba nga xam ne UDP du jël dëkk boobu noonu. Darboe moo la gën a xam ne moom du taxaw, waaye nii laa nekkee rek di leen nax, comme ñoom seen boppa yi dañ toj. Nii laa nekkee rek di leen nax, di leen nax, di leen nax ba waxtu ba jot, mu seet kum fa teg. Fi mu nekk nii, loolu mooy deewoo bi sax, ñoomi neen among themselves. Dañ bugga mu taxawal leen. Ñoom Scatrel Jaane mii ngay gis nii, ñu dem toppa ko ci ba muy teel, lii la di pour mu taxawal leen. Waaye xam nañ ne góor gi du dem anywhere near that seat. Amu fa soxla, amut doole bi, te amut lifin bi tam. Waaw. So man daal, Adama Barrow sax su ma doon déggal na baan UDP, am na doole boobu noonu, parce que lii xew tey ci biir moto yi, ci biir Gambia, lii rek wane na ne ñii dañoo indi trouble ci suñ dëkk bi. So te parti boo xam ne dafa indi trouble ci suñ dëkk bi, Barrow am na right pour ban boobu parti, am na right bi. Dara du ci génn afterwards, dara du ci génn. Ku génn si bugg a tànqale rek, ñu yóbbu la ca hôtel Yaya Jammeh bi rek, ñu am jaama. Waaye Adama Barrow yi tamit war na déglu nit ñi tuuti. Waaw, time bi jot na pour ban parti bii nii. Lii xew ci biir taxi, xaw ma taxi la, xaw ma van la, loolu wone na ne kenn du am jaama ci dëkk boobu noonu, te December ngee jege si. So Adama Barrow, soo ñoo dégga suñ président bi, nga jéem a sàkk pexe ci UDP ca ba muy teel, ca ba muy neex. Waaw, nit ñi sonna nañ, tàyyi nañ ci loxo UDP. Lii lan la? Ma xalla, kenn du wax. Ku wax ñu saaga la ndey, ku wax ñu saaga sa juróom-ñaari maam yi. Mel ni ki kenn amatul right wax ci dëkk bi, oo dem parti bu la neex. Mama Kandeh moom, yow tamit soo ma ñaax ko ci tuuti rek, soo ma déglu, ngir Yàlla, stay away from this. Lii moom, ndax ding dee xalaat ne bu fa Barrow génnee kan mooy ñëw? Ndax boobu noonu am ngeen game plan boobu noonu, su fa Barrow jógee kan mooy ñëw? Soo dimbale leen ñu rek, bu leen turn suñ dëkk bi upside down, parce que nii ngay defee nii dafay tax rek sa yëf gën a soof nit ñi, ngir Yàlla. Te yow nit ñi dañ la bugga. Even though ñu ngi support Barrow pour UDP bu mu jot ci suñ dëkk bi, waaye yow ba tey rek am nga place ci xoli nit ñi. Te kenn xamut la Yàllaay defi ci future bi. So ngir Yàlla, UDP seen lii ñu nekkee nii, dimbale ñu rek, yow nga génn ci bem set wecc. Soo munee booloo ak ñeneen ñi, ñu suxali suñ dëkk bi ci loxo UDP, fexe ba ñoom nuñ ci dut jotee, booboo gën. Waaw, suñ Banjulian si nag, boo leen eboo nag ngeen pare, du yéen a gisal lii seen boppa. Eb passenger, mu ngaa laajte weccitam ba sax, wax na ba mar. Pour mu jox ko weccitam ba sax, ba gannaaw gi waa jaa ko naan jëlal, waa jëlal. Añ leen ñu jóg de. Añ leen ñu jóg de, ndax lii mooy xew ci suñ Amérique gii nii. Lii moo fee xew. Adama Barrow taxaw di noonu ko guddi bëccëg ñu ngi coono du nelaw. Boy, ñëpp a campaign. Doo dégg, yow xamuloo, defuloo campaign dara. Boo defee campaign da ngay mer Barrow lu mu def, da ngay mer. Man dama sànnil Barrow karta election bi. Sànniloo ko moo tax. Or na ma or Yàlla a waxtu bi. A fi ma taxaw nii. Ma dama ko tampung ma. Man yow sotuloo foofu dara. Waaw, jërëjëf. Defuloo dara foofu. Waaw, kon yow tamit Dabo nga sànnil ko. Ñun dee nañu foofu. Ñun kay. Yow loo dee? Teg na suñu bakkan. Yoon foofu doo dawal moto. Ñun teg na suñu bakkan pour ci bi génne ko by force. Waaw, jërëjëf. Because ñun xam naa su demul fa, ñun yëpp dinañ rey. Ñun balaa loolu ñun diñ génne ko. Màgg na ñun, ñun dafa màgg ñun, ñun. Amul dëgër fit, dafa màgg ñun. Yow lu la neex nga wax. Ñun ko dañoo Yow lu nga wax wecci ma man. Man duma yëgoon sax duma dugg sa moto bi. Suñu carte deful lu nekk wër Gambia pour nga nekk président. Yàlla dimbale na nga nekk loolu, yow xool loolu nit yooyu. Loolu la. Ana, waaw, yéen bi Barrow di génnee ñoom Fatoumata Tambajang, meru leen de. Léegi mu génnee Dabo ngeen di mer. Déedéet. Fatoumata Tambajang ñun. Waaw, yéen baala leen ñu waay, yéen, loolu la ñu commencé mer. Fatou defu loolu. Lu ñu defee Barrow. Fatoumata ñoom Tambajang bi mu leen di génnee ak ñoom Mai Fatty, lu tax meru leen? Barrow génnee loolu. Léegi ñu génnee Dabo, Dabo mooy kan? Barrow bu mu jëlee loolu la commencé, loolu man loolu laa wax ni ma ne Barrow lu. Kan moo ko manipuler? Ñan ñoo manipuler pour ñu génne ñoom Fatoumata Tambajang? Lu mu def. Kan moo ko manipuler? Ma ne amul manipuler de, yow yaa wax manipuler, boo waxee loolu man defal loolu. Xanaa lii xew gisuñ ko? Ko amul dara lu ñu gisuloo ko, xanaa seen kalabante ngeen gis. Waaw, kalabante. Yéen ñoo fokk ne seen kalabante yaa bi tamit ñu génne leen ko. Da ngay gis léegi gisuloo ngeen commencé di wax 3 years, loolu 3 years bu dina ñëw. Man lu ma doyee 3 years. Dina ñëw. 3 years bi dama si am yoon. Dina ñëw. 3 years, 5 years dama si am yoon. Li président bi li joxe rek moom la 3 years moom kay du ko bàyyi. Fu mu fa toog rek foofu lay toog. Du ko bàyyi 3 years mi bii nii. Doo amee doole bi dama génne ko fa. Mu dem. Waaw, doo amee doole bi nga génne ko fa. Loolu mooy, loolu moo baax Gambia. Bi ngeen di wax 5 years, ñëpp a ngi toog di leen di xool. Léegi ngeen ñëw di wax ne 3 years. Bi ngeen ne 5 years, yéen a ngi noppi. Loolu nga téye, téye ko noonu rek. Yow da nga gisee. Man waxuma ko di. Ma ne yow, coalition bi dañ ne 3 years, yéen ngeen ñëw ngeen ne 5 years. Rek sa bopp de, ku ne rek nga wax loolu, waxal loolu rek. Waxal lu yow boobu neex na ci yow nga wax. Man foog naa yow dégguloo olof daal. Man de. Dégguloo olof de. Déedéet, dégguloo olof. Yow soose nga dégg de. Soose nga dégg de. Loo wax ci olof rek dégg naa ko. Déedéet. Man li ma laa laaj, tontuwuloo ma loolu de. Ma ne, man tontu naa la loolu. Yow yaa bañ ne 3 years, ngeen ñëw ngeen ne 5 years. Loolu moo la naqari. Léegi ngeen ñëwaat di wax 3 years. Ma ne, waaw, su Ousseynou waxu loolu, lu kon. Ah, loolu waxi Ousseynou la. Ñun ñoo yëkkati Ousseynou. Ah, loolu waxi Ousseynou. Déedéet, loolu waxi Ousseynou. Waaw, léegi loolu waxi Ousseynou la. Ñun nanguwul loolu. Déedéet, dama laa laaj. Dafa ko ñu jël ko. Waaw, léegi li ma laa laaj, loolu waxi Ousseynou la. Lu ñu bëgg a def ko, deful ko. Deful ko. Lan, lan? Even Ousseynou wax na loolu. Lan ngeen ko wax? Ousseynou dafa right am wax loolu, because moom moo nekk vice président. Dafa am, because Barrow ndeyam seyut. Xaalis bu ñu wax. Waaye léegi du toogee 3 years. Ganaar yëpp 2 years bi ngeen ñëw toog ko complete. Ana xaalis boobu? Ah, loolu ngeen bëggoon. Fu mu dégg ba? Moom mu jëloo xaalis. Ngeen di wax ne ñu dem fa. Waaye yéen a Barrow sandul ko. Billahi wallahi tallahi kii sandul ko. Wala wax loolu tey, sandul ko. Óor na ma óor Yàlla. Waaw, yow, déedéet, bu fekkee ne yaa ngi waat lu la neex. Bu fekkee ne julit nga, bàyyil waat bi. Because ku sonn Barrow, doo faral Barrow affaire yi. Óor na ma óor Yàlla, yaa ngi waat lu la neex. Lu mu jànfaa Gambia bi. Billahi, yaa ngi waat lu la neex. Ñaati yoon Barrow mu wax dëgg. Billahi, wallahi, ceeb dafa wàññi, wàññi. Yaa ngi waat lu la neex. Barrow de wax na ko taxaw fii yëpp wax. Ma ne, yaa ngi waat lu la neex. Waaye defal security reform bi, def ko. Bul mer de waat lu la warut a waat. Kan moo war a faral yow? Bro, li ma la wax, déglu ma. Bul waat ba loo warut a waat. Déglu ma rek, hey, bro. Gis nga, déglu ma, déglu ma, da nga dawal moto, borom njaboot nga. Bul waat loo warut a waat. Dégg nga? Yow defuloo dara ci Barrow. Waaw, wecci ma, waaw, wecci ma. pour Barrow ak. Waaw, wecci ma, man léegi yow duma wax ak yow sax. Yow defuloo ko. Waaw, wecci ma, man wecci ma. Ku fekkee yaa nga. Waaw, meral, doo meree ba tëj nga dem State House nga wayal si kaw Barrow, dégg nga. Wayalal, demal ba State House. Ku merul rek moo nekk. Yow si sa moto bi nga wayalee fii, waaye doo demee State House nga wayal foofu noonu, na ma, dina baax ci man. Waaw, wecci ma, man, wecci ma. Sandu ko, sandul. Waaw, yow meral. Waaw, jërëjëf. Ñi ñoo tax Gambia difficult ko. All right, ok, jërëjëf. Yal na la Yàlla fay si sa wax boobu noonu. Soobee Yàlla kay. Yal na la Yàlla fay si sa wax boobu noonu, dégg nga. Ni Ala sonta fana. Ni Ala sonta fana. Ni Ala sonta fana. Ite fana, i ka kali miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, i ka kali wo la. Ite Keba Bah. I ka kali, i ka miŋ maŋ ke tooɲaa ti, i ka kali wo la. Wo le be keriŋ. Eh? Ite Keba Bah, i ka kali kenseŋ, i ka kali kenseŋ ke, ite ko i mu misilimoo le. Niŋ n maŋ Barrow, niŋ n baa ye n daa, billahi wallahi, niŋ n maŋ karte fayi Barrow, niŋ n baa ye n daa. N ŋa fo n siyo kono. Billahi wallahi tallahi. Hey, support Barrow, maa la gën a support Barrow. Waaye kii dafa, waaye ku fi nga ma. Hey, semerun, billahi wallahi, niŋ n maŋ karte fayi Barrow, n baa ye n taki saŋ saŋ. Billahi wallahi tallahi nana. Driver, stop, driver, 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 bàyyi loolu. Yow bàyyi loolu, yow tamit, driver. Ousainou Darboe. Kan mooy Ousainou Darboe? Kan mooy Ousainou? Loo foog Ousainou? Xanaa Ousainou Yàlla la? Waay yow, fuck off, fuck off, waay. Waay, jox ma suma weccit waay yow. Yow. Wax lu la neex. Driver, yow yaa ngi, danga fa ne yaa ngi drive ndax? Yow yaa ngi drive, driver. Maa tey, maa ko wax. Maa tey. Lu la neex nga dem ci Ousainou. Kii rek yow driver, yow tam nga lii yaa ngi drive. Kii du boppam. Kii du boppam. Lu ko Barrow di jox, lu ko Barrow di jox, lu ko Darboe di jox. Ma ne. Fuck all. Yow, di ma wax nonsense. Di ma wax nonsense boobu noonu. Silly ass. Driver, yow yaa ngi drive, xanaa danga fàtte. Kii dafa stupid waay. Yow stupid ass. No nonsense. Uncle, uncle, yow bàyyi ko. Waaw, yow nga ñëw bàyyi ko. Waaw, moom nga drive, bàyyi ko rek. Kii daf ma gën a mer. Waaw, yow, asshole bi di ma wax nonsense. Waaw, waaw, waaw. Kii dafa yabaate waay. Yow yaa yabaate waay. It's okay. Yow driver, yow, hey. Hey, xanaa yow danga fàtte yaa ngi drive. Xoolal si kanam waay. Driver, it's okay. No, it's okay, it's okay, it's finished. Billahi, wallahi, tallahi, nala. Duñ tege Alxuraan fii. Dama sànnil coalition bi, sànnil coalition bi laa sànnil carte. Man dinaa sànnil Yaya Jammeh carte? Koo xam ne suñ doom yi sax seen future du baax. Yow sànni foofu. Waaw, fii, waaw, léegi jox ma suma, waaw, jox ma suma weccit. Nga ne nga bëgg a jël weccit bi, jëlal. Waaw, jëlal, waaw, jëlal. Waaw, loolu la di. Depuis kañ ma nga naa jox ma suma weccit nga bañ? Waaw, jëlal, waaw, jëlal. Waaw, jëlal. Waaw, jëlal. Waaw, jëlal. Waaw, doo baal. Yow da nga yabaate waay. Yow yaa gën a yabaate. Yow da nga yabaate. Yow yabaate. Yow yaa yabaate. Yow yaa yabaate. Uncle, uncle, it's okay. Yow yaa yabaate. No, it's okay, uncle. Yow da nga yabaate. It's okay. Hay. Man yabaate. Man duma sa morom de. Brother. Man duma sa morom, man. Yow yaa ma mag. Hey, yow kii sa papa la, yow xooluloo kii di. Nee na yow yaa ma mag. Man yow yaa ma mag. Yow yaa ma mag. Yow yaa ma mag. Ba ma ne duma sa morom. Yaa ma mag. Waaw, waaw, man duma sa morom. Man lu tax nga mer? Man maa la ne, man meruma, yow yaa njëkk a mer di. Man mer, man su ma meree, ma ne sànniloo. Man su ma meree, man saagoo ma. Yow yaa. Waaye lu tax duma la saaga? Doo ma waxee nonsense, duma la. Yow yaa ma wax nonsense depuis kañ nga ma wax? Saaga nga ko, saaga bu ma, man duma la, man saaga, boo ma saaga, man duma fee. Man saaga, dama la nonsense, foo dem si nonsense du saaga. Nonsense du saaga. Yow yaa ko def. Dama wax lan? Amuloo benn njëriñ façon. Waaw, jërëjëf. Man am naa njëriñ suma njaboot yi de. Te maa ngi njëriñ. Te kii responsibility bi amut ko. Wóor na ma wóor Yàlla, billahi. Amuloo benn njëriñ. Amuloo benn njëriñ. Dawalal, doo demee nga verser. Man verser, man bii suma moto la bii. Nekkul suma. Doo demee nga verser. Bii suma moto, wax naa la bii am na ci benn moto. Ni nga wax ne sa moto la, yaa fa toog. Ni nga wax ne yaa fa toog. Bii suma moto la bii. Bii nekkul benn moto, moto maa ko moom. Waaye kii du sa moto. Du sa moto. Billahi suma diggante. Du sa moto. Du sa moto. Waaw, des na si. Lii moto jàmbur la. Waaw, moto jàmbur la. Ma wax leneen lu la. Moto jàmbur la. Du tey, tey mu ngi nii di ko wax. Moto jàmbur la. Man tamit, waaw, man tamit lu ma neex laay def. Su fekkee yow borom moto la, borom moto dawalu ko, man maa dawal. Xaw ma de. Kon maa ko moom. Waaye moto jàmbur la, doo demee nga verser yow tamit. Maa ko moom. Man ni nga ma wax loo xam ne moto jàmbur, borom mu ngi si borom. Kii dafa am dara. Borom bi dawul ko, man maa ko dawal. Maa ko moom. Lu ne laa def foofu, ma dem, lu mu ne ma def ko ci moom. Su fekkee yow loolu nga wax, ma loolu la. Borom moto nekkul fii. Kan mooy Dabo? Ba ñëw de duñ wax Dabo, Dabo. Ma ne boo bëggu dégg Dabo, yaa fa des. Boobu des na si yow. Dabo kenn bu kan mooy Dabo? Yaa fa dee foofu. Ay. Ni Dabo moom kay. Ku bañ justice rek, xanaa nga bàyyi, nga bàyyi Gambia. Man bañuma Darboe. Ku bëgg justice. Bañuma Darboe ëllëg, bañuma Darboe suba. Waaye dama laa woon ne la lu Yàlla def rek. Waaye li ma wax, Darboe lu ma mus a def? Darboe deful ma dara, tooñut ma, deful ma dara. Waaye lii xew, lii xew, loolu la ñoo wax. Man bañuma Darboe. Man bañuma, yow yaa bañ Barrow kañ. Man kay bañuma Barrow. Déedéet, danga ko bañ. Ma ne Barrow. Yow yaa Barrow. Déedéet. Yow yaa bañ Barrow. Defuñ ko. Moo tax ñun te Lawyer Darboe tamit li mu wax defut ko. Bëgguñu ko. De 3, 5 years ba pare ñëw di wax 3 years. Waaw, waaw, dina wax. Ah, waaw, kon léegi Barrow, kon léegi Barrow tamit li mu wax na wax loolu. Foog mu change. Ah, waaw. Ah, yow demal nga change ko, doo ko mën a change. Dafa mën a change. Gambia dafa war a jël yoon bi. Soo jëlul yoon bi, nekk si ñàkk bi. Kenn moo la topp ñàkk bi. Kenn du mën a topp ñàkk. Xaw ma ban façon ngi nit nga yow. Ah, yow doo xam, yow xam nga ko, da ngay bañ dëgg. Non, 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 non. Bañ dëgg façon nit yi la. Oh, yow. Yéen ñoo tax Gambia di sonn, ñun léegi sonn. Kii toog di moto mi si kanam moto mi ne daf maa xas. Amul. Di ma ne yow dugguloo fa la génn. Ñu ngi wax. Yow dégguloo olof. Boo waxee saaga, man du ma la saaga. Man saaguma la de. Waaw, yow dafa dama la nonsense, du saaga. Dama ne nonsense. Yow la baabe, yow wax na ko fii sax. Déedéet, man dama la ne. Yow wax na ko. Déglul, déglul. Kenn ma du wax. Déglul, dama ne. Du ma sànni, man dama ne du ma ko sànni. Li nga wax nonsense boobu sax, nonsense li nga wax moo tax ma corrigé la ko. Gis nga man, wax nañ. Waaye jox ma suma weccit waay yow. Waaw, di nonsense wax, nonsense wax nga wax, di doo ko waxee du ma ko wax. Nonsense li nga wax, du ma ko wax. Boobu delloo na ci yow. Man du ma waxee boo ma dégg loolu, taw di ma wax xas. Yow ni nga ma mën a xas. Da nga xas koo mënut a xas. Ma ne, yow, wàccal nga dem sa yoon. Koo xas nga xas. Koo xas nga mën a xas de. Boobu léegi na. Ni nga dee de, waaye Barrow na fa toog. Fii. Assalamu alaikum, Gambian koolu. Ali baadiŋ lem, Mark Janneh. Baba Lee diyaamuta, n lafita Baba Lee le jaabi la. Imam Baba Lee naafikoo lem, haasidoo lem, fitina moo lem, anduŋ a ka mu imaamoo le ti. Imam Baba Lee diyaamuta kunuŋ a ko a be diina ɲaatonkoolu kumandi la, both Christian and Muslim, bankoo alifaalu, wolu ye diyaamu Darboe niŋ Barrow teema, puru ka fitinoo tankandi Gambia kono. Nte be Imam Baba Lee ɲininkaa la, fo Barrow niŋ Darboe fitinoo le be i teema baŋ? Niŋ fitinoo mu, Imam Baba Lee naafikoo le ye fitinoo wulindi Gambia kono. Imam Baba Lee niŋ Barrow ye Kulloto mitiŋo ke waatoo a be dookuwo ɲinoo la. Barrow ye dookuwo dii a la, ka a ye nte mu fuloolu ti. N maŋ a ko i ye diyaamu fuloolu ye, fuloolu dammaalu ye laa n kooma. Ŋa bankoo mara, Mandinkoolu le ye karte fayi nte ye, bari Mandinkoolu maŋ lafi n na. Ite Baba Lee naafikimaa le loota, i taata mimbaroo kaŋ, i ye wo fo Gambiyanoolu ye. Ite ye sii jumaa le je Gambia? I ye sii jelu le je Gambia, miŋ ye a loŋ ko sii kiliŋ ne mu ate le ka president ka karte fayi a ye win? I loota wo le ɲaama, i ye i la naafikiyaa fo, i ko baaba, ite mu fuloolu ti, Barrow mu ite baadiŋolu ti. I ye Mama Kandeh too kumandi, i ko a niŋ fuloolu ye laaɲoo ke Barrow support. Wo nte naafikiyaa ti? Ite duŋ ko i mu imaamoo le ti. I naafikimaa ka naa finti koteke, i ka a fo ko diina ɲaatonkoolu ye taa, wolu ye diyaamu Barrow niŋ Darboe teema. Fo Darboe niŋ Barrow problemoo le be i teema? Darboe le mu moo foloo ti meŋ loota, a ye Barrow support. Waatoo ali naafikimaalu, ali maŋ positionoo soto mansakundaa, ali ye a je ko Darboe le be jamfaa la. Bari bii ali maŋ a je ali naafikimaa ko salaŋ, fuloolu dammaa le taa loo ɲoo kaŋ, i ye teeyaa, i ye Barrow support. Ali ɲaa je Barrow je la, a taata a ye a la tribal bigotry politikoo ɲiŋ commencé. A ka moolu kumandi, a ka fuloolu taa ka a fo i ye ko, ali naa ali dammaa le naa laa n kaŋ, ali ye n support. Ala le naata deemaaroo ke fula kendoolu, bankudiŋ kendoolu mennu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, wolu ko Barrow la wo maaɲaa maŋ koyi, itolu niŋ sii doo maŋ problème soto. Baba Lee, ite naafikimaa le ɲiŋ problemoo commencé. Wo le ka naa loo, a ka a fo moolu ye ko, ŋa diina ɲaatonkoolu kumandi i ye diyaamu Darboe niŋ Barrow teema. Fo Barrow ko a niŋ Darboe problemoo le be i teema? Ali Gambiyanoolu ɲininkaa baŋ. Gambiyanoolu niŋ Barrow le ye problemoo soto. Barrow mu naafikoo le ti. Barrow mu tribalistoo le ti. Barrow lafita Gambiya le teyi la fula ti. Barrow lafita Gambiya le mala la. Niŋ Barrow mu naalaa ti, Ala ye a ke Gambiya la mansa ti, a lafita ka Gambiya teyi ate ye taa. A be tu la a kuŋo le kaŋ. So Gambiyanoolu, faamasoolu, m be ali yaamari la. Gambiya faamasoolu, Barrow ka kana banku taamaŋ taamaŋolu la. Gambiya samaa doolaalu, ali ye a je le samaa ye a kumaasee, bankoo la constitutionoo, Gambiya bankoo la mara luwaalu, a ye muŋ ne dii peresidaŋo la? Janniŋ samaa ka sii, peresidaŋo ɲanta taa la le ka samaa doolaalu muruŋ muruŋ, a ye i la bataa daa loŋ, meŋ mu samaa daalu la bataa daa ti. Bari Gambiya, ali be a loŋ na ɲaameŋ ko Barrow maŋ suula Gambiya diŋolu la. A maŋ suula Gambiya faamasoolu la mennu ye karte faa a ye. Faamasoolu mennu ye karte fayi Barrow ye, biriŋ Barrow gaɲeeta, baluwo daa be koleyaariŋ. Barrow ɲanta kuu foloo meŋ ke la, wo leŋ ka baluwo daa talaa Gambiyanoolu teema. Bari Barrow maŋ wo ke de. Barrow ye Yaya Jammeh la moolu le naati. A ye criminaloolu naati, a niŋ wolu be businessoo la. A ye Yaya Jammeh la moolu kumandi, a ko i ye ko ali n deemaa, Yaya Jammeh ka bankoo kodoo suuɲaa ɲaadii le. Barrow ye wo le foloo karaŋ. A ko Yaya Jammeh ka Gambiyanoolu, a ka i divide and rule ɲaadii le. I ye wo le fo Barrow ye ko, i be ɲiŋ ne ke la, i be Mandinkoolu le konna, i be Gambiya siolu le dundi la ɲoo kono puru ka continuer mansayaa la. Anduŋ wo daliiloo ye a tinna ŋa Yaya Jammeh bondi. Gambiyanoo bee kafuta ɲoo la Yaya Jammeh bondi. Barrow ye wo le cika. Ali a jiibee, Gambia la businessmanoolu, Barrow ye sand mining meŋ be Saaɲaŋ, Barrow ye a dii a kafuɲoo Sarakuleelu le la, mennu ye a loŋ ko Barrow faŋo ka profitoo soto wo kono le. A niŋ Barrow be businessoo la. Barrow niŋ wo moo kiliŋo le siita koteke, kidi container naati ka naa ka Gambia jani. Fo ali maŋ a loŋ kidi container, Barrow daa be a businessoo kono le? Barrow naata naa ɲaa kaasi Gambia la samaa doolaalu la, a maŋ i la bataa daa ɲininkaa, a maŋ samaa daalu hati, a maŋ Gambianoolu la baluwo le faŋo hati. There is no development in the Gambia. Barrow maŋ feŋ feŋ ke Gambia kono. Barrow be siiriŋ ka kamfaa Gambia diŋolu kaŋ, a ka Gambia diŋolu le talandi fula ti. A ka Gambia diŋolu siyolu le talaa ka i fatanfansi. Baba Lee la ɲiŋ naafiki maalu naata naa loo mimbarolu kaŋ, i ka a fo fuloolu le loo Barrow kooma. Gambia diŋolu, they are all equal in that country. Ka a fo i mu Gambia, i mu mansa le ti. Ite mu mansa le ti, ite lafita meŋ na wo ye ke bankoo kaŋ, a te ke la. Gambia diŋolu mennu ye karte fayi mansa ye, i lafita meŋ na wo le ɲanta ke la. Barrow duŋ maŋ wo ke. Ali kana naafiki maa, ali kana finti ka a fo ko moolu ɲanta diyaamu la Darboe niŋ Barrow teema. Fo Darboe ka niŋ Barrow ye problemoo soto? Barrow fele koteke a ka naa taa political rally le la. A ka a fo ko a ka taa meet the people toolu la, a ka taa meet the farmers toolu la. Barrow maŋ taa ka samaa doolaalu meet de. Samaa doolaalu suulata maakooroo la waati meŋ na, samaa la kumaasee foloo. Samaa doolaalu la kuma bataa daa, mansa ɲanta wo loŋ na le janniŋ samaa ka bankoo maa. Bari samaa ye bankoo maa, fiifeŋolu fo i beteyaata fo i maŋ beteyaa. Barrow mansakundaa la haaju ti jee. Jambandoo meŋ ka dii samaa doolaalu la, niŋ i ye samaa doolaalu meet, i ye i la problemolu fo i ye, niŋ i suulata jambandoo la aniŋ maakoyi koteŋolu, mansa ye wo dii i la, bari Barrow maŋ wo ke. Barrow maŋ a faŋ batandi puru ka wo ke. Samaalu fele, doofeŋolu bi naa moo la silaŋ. Barrow ka naa campaign-o la, a la political campaign. A naa ka naa meŋ ke Gambia bankoo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, a ka naa Gambia diŋolu le filindi. A lafita a loŋ na le fo Gambia diŋolu lafita a la fo i maŋ lafi a la. Bari Barrow ye muŋ ne ke Gambia diŋolu ye puru Gambia diŋolu be lafi la a la? Ali ŋa n faŋ ɲininkaa wo la baŋ. Alitolu mennu ye karte fayi Barrow ye, ali bee la baluwo be koleyaariŋ. Ŋa mennu karte fayi, ŋa mennu bondi jee, Barrow niŋ wolu le be dookuwo la. Sii fatanfansoo meŋ ye a loŋ ko ŋa Yaya Jammeh bondi wo le la, Gambianoolu bee denta Yaya Jammeh bondi wo le la, i ko a ye Gambia siyolu bee mu kiliŋ ne ti. Barrow ye ɲiŋ wo le la silaŋ. A ka Gambianoolu divide. A ko fuloolu ye laa ate kooma, Mandinkoolu le ye karte fayi a ye, wolu maŋ lafi ate la. Joolaalu niŋ Suruwaalu niŋ Manjaakoolu, wolu be ke la ɲaadii le? Fo fuloolu dammaa le taa mu bankoo ti? So, Barrow, a kana ali samaa doolaalu, niŋ ali si sii noo ali la suwo kono, ali ye ali ɲaa kaasi Barrow la. Ali ye a tandi a la ko, ali ye karte fayi Barrow ye ne puru ka ali la baluwolu sooneyandi a bulu, ali niŋ ali la baluwolu bee be koleyaariŋ ne. Wo daliiloo le ye a tinna alitelu be sii la ali la suwo kono, niŋ karte fayoo siita, ali ye ali la karte kesoo taa, ali ye a bala a la, ali ye moo tomboŋ meŋ si Gambia bankoo samba ɲaato, a ye banku sama doo la, ali konsii la. Ɲiŋ naafikoolu meŋ be Barrow daa la, Baba Lee ɲolu, Ousman Sow ɲolu, ŋa a je le Ousman Sow ye meŋ ke. Niŋ Barrow lafita ka tooɲaa tambindi Gambia bankoo kaŋ, Ousman Sow ye moo faalaalu, kuriyaa kuu meŋ bee be NIA, Ousman Sow ye a muta le, a ye a maabo, a ye a tiɲaa, a ko a ye Barrow, m be i maakoyi la le. Puru Yaya Jammeh la moo kuruŋ, moo faalaalu niŋ a la kayiti jawoolu niŋ kuu kuruŋ keelu meŋ be jaŋ, ŋa i maabo, i si a je i si APRC supportersolu soto. Fo APRC supportersolu le ye karte fayi Barrow ye? Fo fuloolu doroŋ ne ye karte fayi Barrow ye? Baba Lee ɲolu naafikoolu ye wolu je, i maŋ taa i ye Barrow kawandi, i ye a fo a ye ko Ousman Sow bayi, bari Ousman Sow ka muŋ ne fo a ye ko, m be daameŋ to keloo le be n kaŋ, Mandinkoolu le ka n kelendi. Aduŋ nte be ite le maakoyi kaŋ. Puru niŋ ŋa Yaya Jammeh la kuu kuruŋ keelu tiɲaa, n si ite maakoyi, i be continuer la mansayaa la ɲaameŋ, i si a je APRC supporter soto. Gambianolu, ɲininkaaroo be ali silaŋ. Barrow ye muŋ ne ke alitolu ye, meŋ ye a tinna ali be Barrow sindi la koteke? Barrow maŋ taa jii la ɲiŋ December. Ali ɲoo ɲininkaa wo la baŋ? Ali la baluwolu be ɲaadii le? Kabiriŋ bankoo falinta aniŋ saayiŋ teema, muŋ faliŋ ne keta alitolu la baluwo kono? Bari Barrow jiibee, ɲiŋ moo kuruŋ naafikoolu mennu bee be a daa la, wolu bee ye position soto le, including ɲiŋ Baba Lee naafikoolu mennu ka diyaamu teŋ. Baadiŋolu, ali ɲiŋ audio janjandi Gambia diŋolu teema, i ye i lamoyi. Gambia diŋolu ye i faŋ ɲininkaa, Barrow ye muŋ ne ke Gambia kono? A ye muŋ daha kuu le naati samaa doolaalu ye? Barrow ye samaa doolaalu la problem jumaa le solve? Samaa doolaalu ye i la problemolu meŋ fo Gambia mansakundaa ye, meŋ ye a tinna i ye Yaya Jammeh mansakundaa bondi, Barrow ye muŋ ne ke wo dulaa to meŋ ye samaa doolaalu dahandi? Ali samaa doolaalu, ali siibaa, ali ye ali faŋ ɲininkaa wo la. Ali la Gambia baluwo be ɲaadii le? Maani bootoo be ɲaadii le? Ali ɲiŋ audio janjandi, ali baadimmaa lem, Maak Jaane, audio fele a jamfata, ali abaraka. Assalamu alaikum, Oppa Fuladu PDOIS. Baadiŋolu, ali wulaara, ali wulaara. Ŋa moo bee kontoŋ. Tabaarikallah. Ayiwa, baadiŋolu, ali be kibaaroolu moyi kaŋ, kunuŋ forumoo duuta baake. Forumoo duuta baake, diyaamoolu siyaata, ɲoo foro londoo be ke kaŋ bankoo kaŋ. Mennu ye a loŋ ko itolu le ye ɲiŋ coalitionoo janjaŋ, ye fitinoo dundi bankoo kaŋ. I taata le fo i faŋolu daa ye dundi. Ala ye moolu maakoyi, wo keebaalu ye duniyaa, Gambia journalistolu bee le kafu ɲoo ma. Television tiyolu be siiriŋ, radio tiyolu be siiriŋ, newspaper safeelaalu be siiriŋ. I naata i dantee Gambia beeɲaa tiliŋo la ko, sanji saba kuwo meŋ be fo kaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, itolu fanaŋ na loŋ kaŋ kuwo mu wo le ti, i la loo dulaa fanaŋ mu wo le ti, wo le be bambandiŋ i bulu, wo le be mutariŋ i bulu fanaŋ. N naata naa videolu bondi naŋ, daameŋ ye a loŋ ko wo keebaa kiliŋolu, i be ɲininkaaroo ke kaŋ, who in his right mind will say that President Barrow should step down at the end of 3 years? A ye meŋ fo wo to, wo video to Angale kaŋo to, a ko jumaa le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i balafatoo, hakkiloo ye i balafatoo faa, ite si a fo President Barrow ye jii sanji 3. Ŋa wo video jindi naŋ. M bota jee ŋa video jindi, a ka a fo daameŋ ko, coalition agreement o ɲiŋ, Gambia diŋ dantaŋ, a ko it was agreed between just a few citizens. A few citizens, and those citizens, their agreement cannot supersede the constitution, which is the supreme law of the land. A ye meŋ fo wo to wo video to koteke Angale kaŋo to, a ko, wo kambeŋo, meŋ mu coalitiono la kambeŋo ti, a ko bankudiŋ dantandindiŋ, wolu le siita wo kunto ye wo kambeŋo siti. A ko wolu la kambeŋo, wo moo dantandindiŋ na kambeŋ kuwo, wo te tambi noo la Gambia la constitutiono la, Gambia duŋ na constitutiono wo ye sanji 5 le dii presidentŋo la, woto sanji 3 te loo noo la. Baadiŋolu, ali tuloo be ɲiŋ kumoo la. A bota jee a ko, kunuŋ biriŋ a ye journalistolu bee bendi, a ko i ye ko a la loŋ kaŋ kuwo mu meŋ ti saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko sanji 3 daal, President Barrow, Kambeŋo ɲiŋ a ɲanta wo le muta la, sanji 3 le d'accordta nuŋ, a ɲanta wo le ke la. Ŋa ɲiŋ kumakaŋ saboo bee loŋ ɲoo kaŋ forumoo to. Ŋa a fayi Facebook, ŋa a fayi forumoolu to. N naata a fo ko, moo jumaa le si bula ɲiŋ moo siifaa nooma ɲaatonkayaa la? A ye ɲaatonkayaa, a ye jiki ko, ɲiŋ ne ɲanta bankoo la bataa bayi la. Jumaa le ɲanta jikoo soto la ɲiŋ ɲaatonka siifaa la? Biriŋ ŋa ɲiŋ fo nak, I know what to expect. Ŋa feŋ feŋ soto jee, ate n tereŋ na, kaatu ŋa Omar Bun Jeŋ na kawandi doo moyi, a ko kaafiroo, niŋ i ye a buŋ Alkuraana aayoo la, niŋ a maŋ i maakeloo la, a ka bori le. Wo le mu tooɲaa ti fanaŋ. Anduŋ nte fanaŋ, I knew I was attacking a wounded lion. Feŋ feŋ niŋ si ke noo le, but thank God, n naata muŋ ne soto jee? Instead of ŋa ɲiŋ patiyoo, meŋ mu UDP ti, ka engage on issues and programs puru banku diŋolu ye ɲoo kacandi, jumaa le si bankoo ɲaatonkayaa, m bee si kayiroo soto. Kaatu nte, comme ka a fo moolu ye ɲaameŋ, m be pareeriŋ ne ka boo doyi patiyoo kono. Luŋ wo lundiŋ, moo ye n convince ko a ye programoo soto, meŋ fisiyaata, meŋ be doyi. Nte maŋ tara doyi wasip kaŋ. Lannoo niŋ jikoo le mu, based on, one, daa jikoo, two, i la consistency, three, i la policy, four, i la program, ɲinnu le ye n ɲaabo, n tarta doyi. Bari niŋ moo wo moo ye programoo soto, aniŋ policy soto, meŋ fisiyaata doyi la ɲiŋ, niŋ nte ŋa wo suutee luŋ meŋ na, I'm done with doyi. Bari ŋa a miira fanaŋ, moo wo moo fanaŋ, i be patii wo patii to fanaŋ, niŋ a tara you are a patriot citizen, bankoo ye wo le kanu, i ɲanta tara la politikoo kono wo le ɲaama. Niŋ i fanaŋ be patii wo patii to, niŋ i taata fo i ye feŋ je meŋ fisiyaata meŋ be i bulu, niŋ i hakkiloo ye i baloo fatoo faa, i ɲanta ka meŋ ke wo le mu ka bula wo nooma. Wo le ye a kendi, nte ka debate trigger puru niŋ patii koteŋ moolu ŋa kacaa. Niŋ i ye daliiloo yitandi n na meŋ fisiyaata n na daliiloo ti, m be kafu la i ma le. Bari niŋ i maŋ wo yitandi noo n na, woto n ka i encourage ɲiŋ na i ye kafu n ma. Bari wo fanaŋ te forcé ti, meŋ moo moo ntolu kono meŋ diyaata i ye tara jee. Bari alhamdulillahi rabbil alamina, kabiriŋ ŋa ɲiŋ naati, ŋa ɲiŋ kacaa fanaŋ wulindi, n naata naa muŋ ne soto UDP-nkoolu bulu? Tabaarikalla, doyinkoo bee si Ala tentu. UDP moo maŋ soto noo meŋ ye n na kumoo bayi. I ye meŋ soto noo, wo le mu ka nte faŋo as a person ka n attack, ka nte describe, n na baluuɲaa, m be koleyaa meŋ kono, n na soto buloo la dooyaa, dookuwo meŋ nte ka a ke n ka baluu a la. Itolu naata i la argument base wo le kaŋ. Ali bee tuloo ye a moyi forumoo to, ko Umaru ɲanta taa la firiji dadaa le ke la, puru a si baluu, a ye kodoo soto. Umaru ɲanta loŋ na ko hani motoo a te a bulu, doyinkoolu maŋ motoo faŋo dii a la. Well, I see that then the UDP have no substance. I maŋ issue soto, i niŋ moolu si ɲoo kacaa meŋ na. Nte la personal life is my personal life. Bari n na fuwaareyaa, well, I'm not, m maŋ malu wo la. And thank God, moo te jaŋ meŋ be a fo la ko i nene ye a moyi nte la audio to ko feŋ ne be nte bulu. N ko nte feŋ te n bulu. Baawo n niŋ moolu le be siiriŋ mennu ye n loŋ. Moolu ye a loŋ ne ko nte maŋ feŋ soto. Motoo fanaŋ moolu ye a loŋ ne nte maŋ a soto. Haa, anduŋ nene maŋ a fo fanaŋ ko ŋa motoo soto. Dookuwo meŋ a be a fo kaŋ fanaŋ, nene maŋ a fo moo ye nte mu minister le ti sako director. Already, moolu bee ye a loŋ ne ko nte ka firiji dadaa le ke, n ka n na baluwo soto wo le to. Bari alhamdulillahi rabbil alamina, n maŋ naa ke fentiyoo ti a kono, bari n suturata a kono. Anduŋ itolu mennu ye feŋ soto, i ye motoolu soto, alhamdulillahi, n si duwaa itolu fanaŋ ye, fo wo ye ke ɲaatotaa ti doroŋ. Alamaa itolu fanaŋ na sotoo a ye kafu. Alamaa motoolu mennu be i bulu, a ye mee i bulu. Bari nte maŋ i challenge wo la, i la soto feŋo aniŋ nte la soto feŋo, nte la fuwaareyaa aniŋ itolu la feŋ sotoo has never been a bone of contention between nte aniŋ UDP supporter or any other political party supporter. So ŋa meŋ ke, wo le mu ŋa i la patiyoo la discredit ɲe, i la leader, a ye, i ka a fo meŋ ye ɲaŋkonkoŋ, a ka blue le, a ye red, a ye yellow, ŋa ɲiŋ ne yitandi. What I was expecting was, itolu fanaŋ ye funti, i ye a yitandi n na nte la leader, a red ta daameŋ, a blue ta daameŋ, pour n si a juubee meŋ fisiyaata meŋ ti, m bee si wo taa. Bari kabiriŋ i maŋ feŋ soto against my party, i maŋ feŋ soto against my leader, i ye meŋ soto is me as a person, ko nte mu fuwaarewo le ti, then baadiŋolu, debate close, the last nail on the coffin has been drawn between PDOIS and UDP pour ŋa debate, nte la personality ɲiŋ, niŋ wo le mu itolu la problemoo ti, nte la problemoo is bigger than that. Nte la problemoo is the Gambia. And I'm looking it, nte be a juubee kaŋ through the spec, n si a fo ɲaa kalaasoo meŋ nte be a use kaŋ, I'm seeing the entire Gambia through that ɲaa kalaasoo. Itolu si ɲaa kalaasoo duŋ to look at me as a person, then m maŋ ke mac ɲoo ti. Ali abaraka baake, ali baadimmaa Umar Dem lom, then we prepare for the next debate, inshallah. Bari meŋ te ke la UDP ti, itolu ye continue ka nte attack, nte I'm going to concentrate bigger than that, which is the Gambia. And m be wo fanaŋ naati la le, m be debateoo tiliŋ na mennu kaŋ, niŋ wolu fanaŋ te silaŋ na, m be wolu fanaŋ naati la a te mee la. Ali abaraka. Waraŋ na tuusuru, nte ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu le. N ko, moo ɲanta Lawyer Darboe la kuwo koroosi la bankoo kaŋ de, moo ɲanta Lawyer Darboe la kuwo koroosi la. Je, sanji 22 moolu be ite nooma bankoo kaŋ. Duŋ, Adama Barrow fanaŋ keta moo ti muŋ ye a loŋ ko a be wo moolu kono le munnu ye a loŋ ko bulata i nooma bankoo kaŋ. Je, bari Lawyer Darboe le ko ate soŋ na pour ate ye bula moo nooma bankoo kaŋ. Kewo ɲiŋ kuwo kawakuyaata de. Fo nte doroŋ, fo nte doroŋ. Ite ate maŋ lafi ɲaatonka la. Fo ate doroŋ, fo ate doroŋ. Fo ate doroŋ, fo ate doroŋ. Because nte ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye tuusuru. N ko, Lawyer Darboe la haajoo loŋ ka tembi duniyaa bee la bankoo kaŋ. Temboo muŋ na a be diyaa kono. A be tuloo niŋ suboo domo la foreign minister, aniŋ America, aniŋ vice president. Lawyer Darboe maŋ kumoo fo de, kabiriŋ a be tuloo niŋ suboo domo la, ate loota bankoo kaŋ jaŋ kenema to. Haa, feŋ wo feŋ Adama Barrow ma, i be n tara siiriŋ kiiti bundaa la. Ite daa bota tuloo niŋ suboo kono loŋ bii loŋ i be kumoo fo la. Bari a kuwo maŋ nte tereŋ de, ɲiŋ kuwo ye Gambiyankoolu le tereŋ, bari a maŋ nte tereŋ, because muŋ ne? Kabiriŋ a la ɲaani miteŋo, a la dipitewo Madi Siise loota kafoo kono, Lawyer Darboe faŋo be kafoo kono, a ko sanji 3 moolu, ate fanaŋ be wo moolu le kono munnu ye a loŋ ko i be finti la. Kabiriŋ wo ye wo fo to Ousainou Darboe be jamaa wo ko condemn. Nte ye n kuŋ fiti fiti. Because nte ye a loŋ ne ko Ousainou Darboe faŋo daa be jee le. Because i maŋ a je. N ye muŋ fo, i maŋ a je a la kawo, Ousainou Darboe ye a la kawo tiɲaa Gambia bankoo kaŋ, m be ɲaa la. Hey, moo kana laa opposition na bankoo kaŋ de, niŋ i siita i ka muŋ fo, i ka muŋ fo i daa la, aniŋ niŋ i ye mansayaa soto i ka muŋ fo, wolu buka ke kiliŋ ti de. Moo ye a hakkiloo tu de. N ko, Adama Barrow le be moolu bulu, a ɲaamuta, Ala le ye a sindi jee, a diyaata muŋ ye, Ala le ye a sindi, a kuyaata muŋ ye, Ala le ye a sindi bankoo kaŋ jaŋ. So m be a muta la a fele diyaa kuyaa, ate Gambia bankoo without compromise.